le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Le seti taufao le suamalie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe i luga o le moso o i pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Thank you, Vera. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoana. Ou te faatalofa atu Samoa ioe i lau faafofoga i lenei vaega o le afiafi o lea ua oo atu i le taimi ua tea le afa o le 4. Ua fai si ou tuai mai i le tatou ofisa nei, ia ona e o le aso lava ia pei o le aso e feagai ma le tatou polokalame masani foi lea e feagai ma le tamaitai faifeau Pastor Doreen. Peitai ia ua faafuaseia ona logo mai au o lo o tuatuanoa ma ioe tuatuagia i feau ma galuega faaleaiga. Ia mea foi la lea ua ou sau ai e faatumu atu si pu sia, ioe, faatumu atu si avanoa lea. Ou te fiafia e faaaoga le upu lea ia te au, ioe, ou te faatumu pu ia i latou o lo o le avanoa ma le talafeagai, pei foi la ona i ai lenei aso. A o le i amataina le tatou polokalame masani, ioe, ma ou faatalofa atu i le tatou atunuu, ia, e aoga ona o tatou agai i lo tatou Atua, ioe, tatou te fesili i ai na te aumaia ma faamalamalamaina i o tatou ala uma. O a ni mataupu, o a ni mea e agai ai le tatou talanoa, e i ai le talitonuga o le tatou polokalame, tatou te le amatamea loa i le Atua, ioe, na o mea salalau lava mea e tatou te faia. E leai ni mea maopoopo, e leai ni mea e lelei, leai se faleaoga mo i tatou uma. Ioe, pe a faamoemoe le tagata, pe a ou faamoemoe na o lou sau lava, ou faamoemoe i ni tapenaga, ou faamoemoe i so ta iloa, faamoemoe i se tautalaga, o le a se mea e faamoemoe i ai. Ioe, e na o mea salalau lava pe a o tatou omai e fai i lo tatou lava iloa ma lo tatou malosi. O le mea lea ou te fiafia lava, tatou afe i lo tatou Matai Sili, tatou fesili na te faatonufolau o tatou ala uma, faatonufolau lau tautala atu, faatonufolau lau faafogafoga mai. A ou te le i nofo foi i lalo mai se tusi, mai se, ioe, se faaupuga tele lava i lalo i i, ioe, tatou te faamoemoe i le agaga lea, e na te faatonufolau mea uma, o lau tautala atu, o lau comment mai, e mafua ai ona o tatou fesootai i le va tausi ma le va lelei e tatou te feiloai ai i luga o nei mea. Faapea ea na faifai e Sa, ioe, na tatou nonofo nofo i Samoa fai e se tagata Samoa nei mea faapenei. O le tamai o le Atua e ui mai i tagata o lenei atunuu. Ia, o le mea lea, tatou faafetai i le Atua e tusa o lona faaaogaina o tagata o lana, o le tumutumuga po o le palealii, ioe, o lana galuega foafoa e ui mai ai i ona tagata lona atamai, lona mataisau, o lona poto, ioe, lona atamai faale-Atua e ui mai i tagata. Ioe, e le ui mai i ni laau pe ui mai i nisi mea, po o le a lava se isi mea, ioe, faamoemoe tatou, leai, e ui mai i le palealii o lana galuega foafoa. O le a le mea e tau o le palealii o le galuega foafoa? O oe ma au ma tatou uma. E ui mai la, a ua le ui atu ia oe, e le ui mai ia te au, ae ui mai i se isi tagata e faasafua mai ona manuia mo i tatou uma ma le lalolagi atoa. O le mea lea, tatou te muamua ai lava ia te ia, tatou te faafetai i ai, ia, talosia o manuia lau folauga o lenei vaiaso ma lena vaiaso, ia o lenei ua aso Faraile, ioe, le i umi lava le mea ae toe oo mai le weekend, amata le masina lona tolu, tafio lae i le vave o le taimi sole. Ianuari, Fepuari, lea ua tatou i le Mati, ae le i pei lava o ananafi le Kerisimasi, ioe, ma le tausaga fou, ia ma mea na tatou vevesi ai foi mai le, ioe, a o le i faauma lenei tausaga, lena tausaga. 2, 0, 2, 1, 2, 0, 2, 2, lea ua aso fia lenei? O le aso 3 lenei o le masina lona 3 ia i matou i Amerika. Aso Tofi lenei, weekend nisi o tatou vaega o le lalolagi, matou lea faatoa oo i le aso Tofi. E pei o lea matou te taotaoama atu lava i la outou folauga Samoa, Niu Sila, o Ausetalia. E pei o lea e mulimuli atu lava la matou savaliga ia te outou e fua i le kalena faagasolo o lea e te soifua ma ou ola ai. Ia e manatu ia o le a tatou amatamea ma tatou talamea faasolo, ia tatou afe ia te ia i se tatou pese, ioe, e molimoli ai ai le tatou agaga faafetai ia te ia, ona o lona le tuulafoaia, a o lana meaalofa sili mo i tatou o le ola, o le soifua ma le ola, o lea o lo o faapea ona e vaavaai mai, e te silasila mai, o ou manavanava atu, ia ou matamata atu foi lea ua toe oso i luga lou suafa, ioe, o paaga ma uo masani, e afua ai ona i ai le talitonuga o lo o taufai tutusa i tatou uma, ioe, i lana tausiga alofa ma le agalelei. Tatou o ia te ia i se pese, ioe, ma amata ai le tatou i se tatalo ou te amataina ai le tatou auaunaga o lenei aso, ia, ma tatou agai lava seia oo i nai toe taimi, ia, ma nai toe minute o lau tautua mo oe i lenei itula afiafi, usi mai lau faafofoga. E moni ma faamaoni upu o le pese, ua matou pepese atu ai i ou viiga. Le Atua e le o matou e manumalo, a o lau afio na e manumalo ai ai, e ala i lo matou Alii Faaola o Iesu Keriso. Na e manumalo ua afua ai ona manumalo faatasi i matou o e ua faatuatua i lou maliu ma lou toetu manumalo. Faafetai i lea togiola paia, ua e manumalo ai mo i matou, ma manumalo ai le tagata agasala. Pe afai e tumau lo matou faatuatua ma talia lea faaolataga, le Atua, o i matou o tagata agasala, faamagalo i matou i le toto paia o oe lo matou Alii. Iu atu mea uma lava ia te oe, viia lau afio i so o se mea matou te faia. Matou ola ma le mautinoa, o oe na e manumalo, mafua ai ona manumalo faatasi lau fanau kerisiano i le lalolagi nei. Viia lau afio, ona o Iesu lo matou Alii ma le Faaola o matou ole ma valaau ai. Amene. Ioe, o le viiga o le Atua e pei ona outou faafogafoga mai i ai, ia, e amata atu ai le tatou sauniga ma le tatou auaunaga o lenei aso. Ia, e talitonu lava le lagona Samoa, ia, ou te toe faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Matai. Le suafa lea ua mafua ai ona tatou aulia mai ma le manuia ia lenei o le aso fia lenei, aso tofi ia i matou o le aso Faraile i nisi vaega o le lalolagi. A na leai le suafa lea, ioe, tatou te le o penei. O le afuaga lea e ta te fiafia lava, ou te faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo lea. Alu atu le aso ananafi, ioe, uma atu le aso ananafi ma ona a i ai ni mea manaia faafetai, a i ai ni mea le manaia faafetai. A o le mea sili ona taua, o le atu le aso ananafi, e i ai lava nisi o i tatou feagai ma faaletonu o puapuaga ma faigata o le ola. E i ai foi nisi e na tutupu ae pei o le tupu o le ufi tino, ioe, o le ufi o le e tutupu i o tatou tino, lagona fiafia, ia o ni mea sa ni tala e ono fiafia ai, ia o le a se mea matagofie mai matua i le va feagai ma fanau. Ioe, e faapena lava le olaga lea e te soifua ma ou ola ai. O nisi e faanoanoa, o nisi e fiafia. Ae fai mai lava la upu o le tusi, fiafia ma le faanoanoa, Ae sili ona matagofie le olioli ia te oe ma au ma tatou uma. Fai mai e a? Leaga o le olioli, pe te fiafia, o i ai lava le olioli. Pe te faanoanoa, e tumau lava le olioli. O lona uiga, e taua nai upu ia o le atunuu. O le fiafia, e mafai ona ou fiafia atu nei ae ou oso atu i fafo ma le faitotoa taia au i se tala faanoanoa, liua faafuasei ai i ina le fiafia. Ae fai mai o si vaega lea o le olioli, pe ou te oso atu ai i fafo e taia, e tei, e leaga e tatau ona ou tei, se leaga o au o le tagata ola, e i ai faalogona. We all have emotions and feelings. E i ai o tatou faalogona. Lona uiga la, a ou le tei, e ese la e le, lona uiga pei a le o se mikula o se sauai. Ae e tei, ae ona ua i ai le olioli, o le mea la lena, ioe, e le faanoanoa ai, e le fiafia ai, ae tupu pea le olioli, ioe, through the darkness o le soifuaga ma le ola lea tatou te ola ai. Ia pei o nai vaega na o le upu o le gagana, ioe, tatou te ui ai e amatamea ai le tatou polokalame, a o le i faagasoloina foi, ioe, le tele o mea e agai i ai ia le talanoa. Ioe. A i ai se isi e oso atu i fafo, ia, o le faataitaiga tonu lava lea ou te fai atua. Talu ai ona o au o le tagata ola, ioe, I'm a human, I am a man, I'm a human being just like you. E i ai faalogona, e i ai, ioe, e ia te au le ofo, e i ai le tei, e i ai lagona fiafia, e i ai le faanoanoa, ioe, aemaise tala fiafia ta te ataata ai. O isi foi, e tusa pe aumai le tala faanoanoa, e taumafai lava e pretend le ata, a o totonu o le tagata, e lagona lava le faanoanoa. E i ai le mea e tau o le ata e fiafia mai, e i ai le mea e tau o le ata e, ioe, e tau faavalea, e i ai le mea e tau o le ata mai ae u mai lota tua, e toe a faasaga mai e matua gali ioe taita mo le ata tau faalata, o le ata e pei e faapena. So o ia mea uma, e ia tatou uma lava, aisea? Se leaga o tatou o tagata ua i ai le ola. A o le ola la, e tuuina mai ia te oe ma au, na o tatou taumafai lea e ola le olaga lea tatou te ola ai, i se olaga e tatau ona talafeagai ma le tagata e fiafia i ai lo tatou Matai. A ou oso atu la i fafo i, ae fetaui ma se tala sole, matautia le mea lea e tupu, o le a le mea ua tupu? Ke iloa foi se tamaloa foi, ke iloa si lea aumai le tala ua oti ia ai ma ai ma ai, a. Ta te tei. Aisea? Leaga o taita o le tagata ola. A o tua atu o lena tei, e le tupu ai sota faanoanoa, ae tumau pea le olioli. Aisea? O le olioli lena e ave tatou i mea sili ua faasino i ai tatou e lo tatou Matai. Ia o lena, e pei tatou te amata faapena, ina ia mafai ona tatou iloa, e le tuulafoaiina i tatou. Afai la e le tuulafoaiina oe, le tuulafoaiina i matou, e leai la se mea o le a matou omai loa patatū atu loa ma si a matou foi tautua ma le au... Leai, e tatau lava ona matou amata ia te ia. Aisea? Leaga o ia e fai ma taiala na te taitai, ioe, o manatu, o mafaufauga, o mea uma lava. Ioe, ou te faia loa i lou lava malosi ma lou iloa ma lou fia iloa ma lou fia poto ma lou fia atamai ma, ioe. Ia lena, pei ona ou fai atu, na o mea salalau lava mea e maua e i tatou, ae manaia le tatou amata ia te ia. Ia, e lena, e sologa lelei ai. Ioe, a aumai foi ni au comments e te iloa e te le fiafia i lau polokalame, ia comments mai, aemaise comments, ioe, se komeni e iloa tatou te fiafia faatasi ai, ae le o le aumaia o le ituaiga komeni foi lele, ioe, e te fiafia ai lava na o oe faamalieina na o lou loto, ioe, ia, ae faatigaina ai le mafaufau o le isi tagata. Pei ona ou fai atu Samoa e le atunuu e, ioe, e le mafai lava ona, o lea ua tatou i Samoa, faafetai o lea e le mafai ona ou fai atu faafetai ua aveese le siama ma le Malo Tutoatasi. Leaga e mafai la ona ou fai atu e aveese le siama i ina, ae maua le siama i ia Tutuila ma Manua. O le tala lena. Ae o le tala ou te taumafai atu, e ui ona o lea ua pagatia le tatou uso ma tuafafine i le motu i Sasae, e moomia e tatou le tatou galulue faatasi. Ioe, e ave i ai le upu. O le upu faamalosi mai a le tatou polokalame mo Tutuila ma Manua, e ui ina tele le fuainumera ua faailoa mai, ae o le mea mautinoa Tutuila ma Manua, o outou e i lalo o le faamalu o le atunuu tele lenei o Amerika. Malamalama ai le Kovana, malamalama ai le Sui Kovana, malamalama uma ia Tutuila. O le a le faamoemoe o lenei atunuu tele? Usitaia e ona tagatanuu, ioe, le o e fai tui. Ioe, e tatau la ona usitai leaga o le territory o Amerika ia Tutuila ma Manua. A silasila lava i lena ua fai le lockdown a tatou, ioe, ae tilotilo mai i le atunuu, le atunuu tele lenei Tutuila ma Manua e i ai i lalo ia le faamalumaluga o tatou motu i Sasae, e le o toe talitonuina e Amerika ia le faiga o ni lockdown. A lena ua lockdown tatou, ioe, a fua foi i percentage ia po o le ratio, ratio percentage o tagata, e le mafai taulia, ioe, ia tagata o Samoa i Sasae ma Samoa i Sisifo, e le mafai ona faitaulia le fuainumera o tagata e nonofo i lenei atunuu tele o Amerika. Faitau miliona, faitau miliona. Ae ua aumai i ai e ona taitai le faatuatuaga, o le faatuatuaga e aumai e tausia e so o se tagatanuu o Amerika, o le a le tausia, o le a le mea lea e aumai ia tausia, ia usitaia e tagatanuu uma o Amerika ia o e fai tui. Pau lava lena o le mea e moomia. A lea o pine faamau, ua le o toe mauluga le tagata maliu, e maliliu lava tagata i le faamai, a o lea lava e avatu tusa o numera faamaumauina, o le majority o tagata o lo o maliliu ma mai ma maliliu atu, o i latou e le i usitaia le faatonuga ua aumai. E le se faatonuga na aumaia faamalosi e tu ni fitafita ma ni fana, ioe, e fana le tagata pe a le alu e fai ona tui. O le saolotoga e aumai e o ai tagata Amerika e fai tui. O le pine faamau, ua le o toe tutusa, ioe, le fuainumera o tagata maliliu ma tagata pesia i le faamai talu mai ona faatoa sau le COVID-19 i le lalolagi, ioe, ma lenei atunuu, ioe, tele le eseesega o fuainumera. O le mea lena e taua, a o faafogafoga mai foi le tatou atunuu, ioe, o Samoa, Malo Tutoatasi, Malo Tutuila ma Manua, ioe, e faapena. Pau lava lea lau Afioga i le Kovana ma le Sui Kovana, o le usitaia e o tatou tagatanuu, o le o e fai tui. Simple as that. Pau lava lena o le mea, ioe. A oo foi la ina maua le tagata i le siama, e maua ma le mautinoa, e 99% le toe ola mai ma le toe oo mai i le soifuaga nei. O le mea lea pei ua o le pine faamau lata tilotilo i lenei atunuu. Talu atu i faleaiga, ae sole, ou te le iloa pe faapefea, pei lava e leai se faamai, pei e leai se faamai e ta atu i faleaoga, ta atu i aoga, pau lava le mea ou te iloa ai o lo o i ai le faamai i le lalolagi, e tofu le tagata ma le mask. A o se upu i le tulaga o le toe tausi o le va fealoai i le 6, ae, tala a le Tusi Oti. Tala moi a le Tusi Oti, a faapea o lea e te faafogafoga mai i lau tala lea ou te fai atu, o lena. O le a le mea lea e faamoemoe i ai tatou? O le usitai ma le faamaoni. O le a le faamaoni? Fai lau mask pe a alu i le mea e tumutumu ai tagata. Aua e te le mafaufau, aua ou te le mafaufau pe a tatou o atu, e te silasila atu lava ma ou vaavaai atu, tofu tagata, a ta masausau atu lava ita pei lava ita o le ioe. Leai. O le mea o lo o moomia e tagata uma, usitai ma le faamaoni. Ia lena, o le uiga la o lau tala i totonu o Amerika Samoa, aua le faapopoleina i tatou. ona ua siitia le fuainumera o i latou. A silasila totoa i ai, na ona siitia i le 90, po ua tai lata i le 100, po ua toe pau ifo i le 80, pe fia le fuainumera ua i ai le tatou motu o Tutuila ma Manua i Faigamalo a Amerika Samoa. O le tala sili ona fiafia, leai se isi o maliu, leai se isi o oti i le faamai. E pei o le tala sili lena ona fiafia ai, ioe. O le mea sili lava la pei o le augani pea lea, Amerika Samoa, usitai, tilotilo mai i le atunuu tele lenei o lo o fai ma faamalu ia te oe. A silasila mai i le atunuu tele, o le atunuu tele foi lenei na amata atu ai le le toe faia o nei mea o vavao po o lockdown. Ioe. Aisea? Faalagolago i le usitaia e tagatanuu. Faalagolago i le faamaoni o ona tagatanuu e o e fai tui. Ae pei lava ona ou talanoa soo atu i taimi ua tea i au polokalame, pe a o tatou malamalama i le natura o mea o le olaga lenei, leai se taimi tatou te ola ai e atoa uma i ai tagatanuu o lenei atunuu i le ioe. E ioe le toatele, e toatele foi e leai. E leaga le toatele, e toatele foi e lelei. O le uiga lea o le soifuaga lea tatou te ola ai. Ioe. Ae fai mai le Tusi Paia, vatele ma le vaapiapi. E vatele le magaala e ui ai i latou e le usitai, e vaapiapi, ioe, e vaiti si magaala e ui ai i latou e usitai. A o tatou malamalama la i mea ia, e faigofie foi a tatou judgement i le olaga ma le soifuaga lea tatou te soifua ai ma ou ola ai. Ioe. Ae mo i tatou lava i Tutuila ma Manua, aua le faapopoleina. Ioe, pau lava o le mea e popole ai, o oe lena e te faalogo atu e le i faia lou tui, e te iloa le mea sili ona leaga. O oe lena e le i faia lou tui, a oo ina e pesia i le faamai, o oe lena e te carry, you as a carrier, the virus carrier, o oe e te carry ina le faamai lea ma e avatu ma toe aafia ai le tagata ua uma ona fai tui. E i ai le pasene o ia tagata matutua, a mafai lava ona toe pisia i le faamai, e ono afaina no matter what, po ua uma ona fai tui e tolu, ioe, o le faamalamalamaina lena e fomai. O le taua lena o le mea e tau o le a? E tau o le ola soifua maloloina, soifua faaeteete, ma le ola malamalama ma le magafagafa lelei o le mafaufau. Ioe, o lea ua amata ona galoma atu i latou foi i tutu magaala ma fai mai o le, e leaga le tui, o le tui e, ia, o lena, e fai atu lava le tala ma fai atu pea le tala. Ioe, soia e tatou te mafaufau, soia tatou te talitonu i mea sese ma mea faavalevalea, ioe, o le lalolagi nei, e ono aafia ai. A o tatou lava ia Tutuila, Faigamalo a Tutuila ma Manua, a o e faafogafoga mai, Amerika Samoa, ioe, o e fai o tatou tui. Aua le faamoemoe i le $100 lea na ou faalogologo atu ai pe a sao au, e $100 faatoa fai le tui o le tagata. Sese i sini lena ituaiga faamoemoe. Ioe. Tuu lena $100 e fai se isi faiga a le Malo pe ave e fai se isi mea mo tagata, ae alu e fai lou tui. O fea ni mea o faatau le faiga o lou tui? O e fai o tatou. E oo foi i tagata Samoa i inei i Amerika, tele foi le au le tutui, tele le au le faalogogata, tele a ta fai atu e lau mai le faafiapoto, ioe, e toe lava o le fai mai o le isi, sole e leai sau feau, a ua uma ona fai lau tui filemu oe. E toe lava o le faapena mai. Ae tou te iloa, e le vaivai ai le tatou polokalame. E le vaivai e le solomuli ai le polokalame a le siufofoga o le taeao fou. Se alu e fai ou tui, alu e fai ou tui. Pe te manao foi, ou te tago e sipela atu pe a faapea e te le iloa ioe sipela faa-Samoa le upu. Please go and get vaccinated pe afai ua e le malamalama i lau faa-Samoa atu ia te oe. Ioe, o e fai o tatou tui. O e fai o tatou tui. e leaga lava le mea o le a, o le faalogota faalogota, ae a oo ina maua oe i le faamai, ia lelei lava la le mai ai na o oe, oti ai na o oe, tulou o upu tuusao. Ae aua ne i mai na o oe, ae pasi atu i le isi tagata o lou aiga, ma isi tagata, ma isi tagata, ae talu ai le faalogota ma le le faalogo, ioe, ma le le usitai o le tagata e toatasi. Ia o lena, e ese le faigofie. Ioe, pei ua ou amata atu faapena, ioe, i si o tatou motu i Sasae, Tutuila ma Manua, o le feau lena a le Malo tele e i ai lalo o e i lona faamalu. O le a? Usitaia, ioe, mea ua aumai e i latou. Usitai, ioe, i faatonuga a saienisi ma fomai na ui mai ai le atamai ma le mataisau o le Atua. Na ui mai i fomai ma saienisi le mataisau o le Atua, leaga e le se Atua tatou te vaai atu o lele mai pei, ioe, e tatou te le vaaia le tino, ae ui faaaoga lana, ioe, lana tagata na fai. Ioe. Le mea pito i sili o lana galuega fuafua o le a? O le tagata. E i ai le tagata e fomai, e i ai le tagata e faiaoga, e i ai le tagata, ioe, e inisinia, e i ai le tagata e ave vaalele, e i ai le tagata e ave taavale, e i ai le tagata e so o se ituaiga tagata e maua uma, ioe, e maua uma i ai meaalofa a le Atua. Ia o lena, e aoga uma lava tatou. So se vaai si tamai Samoa lava. Aua tou te faataitai Tutuila ma Manua i le Samoa Tutoatasi na faatoa uma atu nei ia le vevesi lea na vevesi ai. Aisea? Faalele atu lava le vaalele e avatu ai tagata e toatolu, e toasefulu, ia na vaai, vevesi ai loa ma Samoa Tutoatasi. O fea o fai i ai le vevesi? E pei o lena. Faifaimalie pea si a tatou mea Tutuila ma Manua. Faalagolago i le Atua, faalagolago i le atunuu nei e avatu ai tui ma o e fai tui. Ioe. A ua sese ia le Malo Tutoatasi ma le mea na, ioe, na vevesi ai ma ioe, fetusinai solo ai tamatamalima, aua tou te faapena outou. Usitai outou, o e fai outou tui. Ona outou iloa lea, maua le mea sili ma le mea lelei nai lo le, ia, lena. E vaai outou ia Upolu ma Savaii, Manono ma Apolima. A na le faaoso atua le vaalele, e le tulioso le au faafia popoto, ia la avatu sao pea ia upu. Ioe, Tutuila ma Manua, fai ma faataitaiga Upolu ma Savaii ia te outou. Na ona papai atu lava o le virus ma tagata mamai e toasefulu pei o le a igoa le taufailaga. Aua ne i faafai le mea lena ma faleaoga ia te outou. Tuu na $100 a e le maua e le faia sou tui, alu e fai ou tui. O lau meaalofa sili lena mo le atunuu atoa o Amerika, o Amerika Samoa. O le a? Se o lou alu e fai lou tui. Ae aua te faamoemoe e te alu seiloga e maua lau $100. Te iloa i inei, te iloa isi atunuu, se o lota inoino ia ata faalogo atu i ia mea faapea sole. E aumai le, seiloga e aumai sau, le a se pepa foi e maua ai sau meaai faatoa fai lou tui. E se foi o le faaoleolega alii o le pepe le mea alii. O le matua, seiloga e faalata mai ta ita. A na o au lava faalata mai ta ita i se pepa 100 fake. Ah. Na uma lea na fai o ta tui ae ta toe alu atu e tala atu le tupe. Ae loka atu ai ta ita i ina, o fea le mea e te sau ai ma le fake $100 lea. Faataitai na fai mea na. Se i maua ai le au faatalale, ioe, ma le au faafiapopoto ia. A o le mea sili na leaga, e faafiapopoto, faafiapopoto ae a? Ae fefefe le oti. O le mea sili lena na mataga, mea sili lena na leaga. Ia o lena, Tutuila ma Manua, o e fai o tatou tui. O e fai o tatou tui. Pau lava lea, fai Upolu ma Savaii ma le Malo ma faleaoga ia te outou. Aua ne i outou pei o le vaega lena i Upolu. O le a? O le fai atu e aumai tui ia se i vaai ua tele le mau tui faaleaogaina i lea tausaga ua tea. expire le tele, a o meaalofa e avatu fua i atunuu i fafo. Ae fiu e tauanau tagata e o e fai tui. E tou te fia faapena foi la outou Tutuila ma Manua? Leai, o lea tatou te talanoa tuusao. Aua tatou te pei, ioe, o outou uso ma tuafafine la i le Malo Tutoatasi. Na ua fiu taitai o le Malo e tau faatonutonu folau ona tagatanuu. Aisea? Ia pei la o le taufailaga, o le pei o le laga le a le laga lea e laga ai. O le alu atu lava le supply ua uma, alu atu le supply uma. Ioe, alu atu le isi alii faatonu e aua le tuua se i faauta i ai. Na o mea faava, ioe, na o mea faaletonutonu lava mea. Ia lena. Ana Kose, faafetai Ana mo voucher, o voucher na tai $100, tai 50. E tupu foi nei isi mea. E isi foi o lo te valu fai mai seiloga e saini mai le voucher $50, ioe. Ma ka laku le fai lo kakui. Se vai ua faalata le tagata. Se vai ua faalata oe, e se mo faalata ai faapea tatou. Talofa e i nai kamupani faitui sole. Se vai ua faalata tatou seiloga e faalala mai. Sole, se na o le mea o le a le igoa o le mea. E ta te valaau atu, push, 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 push. Ioe, faalala atu i ai se mea faatoa kamo mai le pusi ia ita. Ia pe ta te alu atu o ta tu i le fagaga puaa, sau, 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 valaau faapena. Pei e faapena, aua ne i faapena tatou tagata soifua ma le tagata ola. Aua. Aua le faapena tatou. A fai mai, alu i ai e keke'i le aufaitui fai mai, tuu outou voucher na, e leai, ave ma se isi, o au fai mai lou tui, fai mai lou tui lea. O le a le lima tou te mananao ai? Taumatau pulega vale, pule outou pe tui mai ma le fatafata, pule outou po o fea mea e fai le tui, ae tuu na mea, tuu na mea e ave ai i se isi pe o le a se mea e ave. Vaai, e ese le taua. A o le mea lea sole o le faalatalata i tupe e alu atu e tui, ae o fea e omai ai sole ma ia faiga? O fea le mea e faalala mai le voucher faatoa mafai lea ona e alu e fai lou tui? A e faalogologo mai oe lea na tui oe i le voucher, ioe, e tui e avatu le mea e fai ai lau meaai pe avatu se meaai ae fai lou tui. Shame on you. Shame on you. I'm very sorry, but I have to say this to your face. Ioe. Ioe. Samoa, aua ne i e faapea e te ita mai i lau tala lea e fai atu ia te oe. Tutuila ma Manua, uso ma tuafafine, aua le toe aua le toe faalagolago i nā voucher po o a nā mea, po o a nā tai $100, tuu lenā $100, fai ai se isi mea mo le atunuu. Ioe, se ae susu afio lau afioga, fai lou tui. Ave uma tamaiti o na e qualify, o na e qualify i le tui o tausaga, a laiti tamaiti, ia aua. E vaai la le mea sili ona leaga, mai lea o oe e alu atu ave i lau fanau e le i qualify tamaiti i le tui, a faafefea nei ona fai? Faavalevalea. Se faavalevalea o ia mea sole. Ioe. Ma tatou ia e le tui e fai mai e tai 3 tausaga, tai 4 tausaga ia feoti, e tatui ai matou, matou feoti. Aumai la le mafaufau o oe, lea la ou fai atu. A faapea e 99% o Samoa ua uma ona tatui, e te manatu e faafeoti uma e le Atua Samoa e 99% ona o tui. Taatia ia la sailiga faafomai, taoto le mea lena e tuu i le fomai. Lea la ou talanoa atu ia te oe i le natura o le soifuaga ma le ola. Afai e 90% o Samoa ua uma ona tui, o outou lea ia e fai mai e 2 i le 3 tausaga e feoti uma ai tagata ua faia tui. O le a la lou mafaufau ae uma le 2, 3 tausaga, e te alu atu lava vaai atu o la e ola mai, la e ola mai le Palemia, soifua mai le Sui Palemia, soifua mai le Kapeneta, soifua mai Tuilaepa, soifua mai latou uma ua uma ona fai tui. O le a lau tala e fai a e alu atu i le isi 2, 3 tausaga o soifua mai pea i latou? O le a le mafaufau o tatou lea e soona talafo faapea tala le mafaufau ma le le malamalama, le o lelei e o e saili. Ioe. Ia o lena. Uma ona fai ota tui. Ioe. E te iloa le mea malie. Uma ona fai ou tui, ou masausau loa i le, ae le i faia le Kerisimasi. Oi, no, right after Christmas. Uma na fai o tui, and then I thought of myself, oh, koriaka sao a si tamaiti. Koriaka sao ai i au aisea, ua uma lōlō, ua uma na fai o tui. Ia na ou alu loa e ave le invitation, ou alu i le aso fanau e tumutumu. Ioe, e le tausia ai le 6 futu. Ia ou alu atu lava, si tamai taimi na fai ai le mask ae talatalanoa solo lava, aisea? Ua tamitamita ua uma ona fai ota tui. Ae uma mai le mea lena, ou faalogo atu ae se ese lava lau faalogo. Ua ese lava lata faalogo i lota tino. Ioe. Ou fai atu i lou toalua, e te iloa le mea malie, ta o e fai ni ta test. Fai mai le tina o tamaiti, o le a le mea ua tupu? Se ua ou faatalitali mai se tau fai si umi o le tali lea. Ma o loa lea fai tui, ioe, po o le masina talu ai, ioe, 2 masina talu ai, a o le i faia, ioe, ua uma le Kerisimasi. O lona uiga ua 2, 3 masina nei. Ae fai atu ma test, positive sao lava i ina Koliata. Positive au, ae negative lou toalua. Aisea? Lou ola faatamala ua ou manatu lava au, ua uma ona fai ou tui, na pei lava lea o au o Samasoni, ioe, fealualuai e leai se mask e faia, ioe, sogi atu i, sogi atu i, fusi atu i, faatalofa atu i. O i ina le faleaoga tele mo au. Tatou ia ua uma ona fai tui, ave le tala i ai tagata o lo outou aiga na e le i faia ni tui, a le i faia ni tui, aua le toe o atu i le fale. Ma o le tala sao o le tala lena. O le siama lea e feagai ma tatou, e le iloa le taimi e toe alu ese ai ma le lalolagi. Ae faamoemoe ia te oe ma au, ia iloa ona o tatou ola faatasi ma le siama. Pei lava o le matou polokalame i inei na muamua lava talanoa atu ai i mea ia, tausaga lea na tea nei. Na muamua lava matou talanoa atu e fua le vaaiga a le atunuu lenei, e le toe faia se lockdown. Ioe, toe talanoa atu, ioe, e faalagolago le usitai i le manuia o tagata lautele. E le faalagolago, ioe, tusa foi pe fai, a lea ua ou avatua le faataitaiga, uma ou tui e lua, ae sau le mea, e positive sao ai i ina Samasoni. Ae na ta alu o tavafo, ae, Samasoni sao au i ua uma ona fai ou tui e le toe i ai se isi. Maua le faamai matua pepe lelei lava maso o Samasoni. Ioe. Maua le faamai, sau faapea, ai sole, leai la tusa pe, tatou ia ua fai tui, faaeteete, ola faaeteete, ioe, soifua i le soifuaga faaeteete, ma o le tui sili lena, o le tui sili lena mo i tatou uma, o le a? Ia lena Sophie, sao lelei Sophie. Aua e tele mai foi a outou tala ia te au ma tou talie mai, a o lea ou te fai atu, o oe le isi tagata na ua uma ona fai ou tui, na e manatu lava lea e te pei lava oe o Arnold Schwarzenegger lau fealualuai, e te le toe maua i se faamai. Ioe. A o lea e fai atu le tala a le tatou polokalame, a le tatou auaunaga, po ua uma ona fai ou tui, alu e fai lou tui lona tolu. Lea e le i faia lou tui lona tolu, lea la ou sauni i ai. Ioe. Tatou o e fai tatou tui, o lo tatou alolofa foi lena i lo tatou atunuu ma o tatou aiga. Aua tatou te faamoemoe e, ioe, e tatou te o e vaai ma faamoemoe e te alu e maua mai sau $100, pe te alu e vaai ni nofoaga foi ia o tui, a leai se voucher aua le alu i ai. Sole ka fefe sole. Alofa maia oe si ou uso, si ou tuafafine, ioe, si au fanau e, si ou tinā, si ou tamā, o e fai o tatou tui. O e fai o tatou tui. Taoto le Tusi Paia, leai lava ma se mea o le a tatou lotea ai fua le Tusi Paia ma tatou faaaoga sese ai le Tusi Paia i outou lava, ioe, i outou lava aoaoga, ioe, aoaoga a lea Ekalesia ma lea Ekalesia, tatou o e fai tatou tui, tatou omai e faitau le Tusi Paia. Tuu le tatou faitauga Tusi Paia, tatou o muamua e fai a tatou tui, tatou omai ai loa faitau le tatou Tusi Paia. Atonu e faitau atu ae faapea mai le Tusi Paia ia te oe ma au, na la ua sao Tuilaepa, na ua sao, ia la e faitau, faitau, o le a le mea e maua, alu e fai ou tui ona e sau ai lea faitau, vaai, pe a na o se Tusi Paia e tautala mai ia te oe ma au, ua leva, e te fiu lava e faitau le Kenese, faitau le, ioe, faitau ane le Fepuali, faitau ane Mati ma Aperila, e te fiu e faitau, ae a le, ioe, e te te i lava i lou faitau atu i le isi taimi ae faapea mai, ioe, le Esoto, Se ka pugia ka ika ua ka le lavā le sue soo. Alu e fai lou tuiga e sau ai lea koe susue aku. Ioe. Pe ana faapea se Tusi Paia e talanoa mai ia te oe ma au. Ia o lena. E aua tatou te ioe, foliga e malie i lau faafofoga pe te ata mai foi i lau tala lea e fai atu. Ae o le lagona tonu lava lea, Tutuila e ma Manua le atunuu pele. Tatou o e fai o tatou tui. Tatou o e fai o tatou tui e fesoasoani ai, ioe, i le faamai o lo o taumafai nei. Na ua savali i le 80, 90, ou te le i maua se tala o le aso fesoasoani mai se isi o le tatou, po ua toafia tagata lena ua positive ia po ua fia le aofaiga o positive cases na ua i ai i totonu o Tutuila ma Manua. Fesoasoani mai se isi ina o ananafi na sa ou maua nei ou te le o iloa talosia ua sau le tala ua alu ifo le fuainumera ae leaga le sau o le tala o lo o faatupulaia le fuainumera. Afai o faatupulaia pe alu ifo, tau le alo Alaska 135, 135, 135 le fuainumera. Talofa e sole, talofa e. E se numera e le i i ai se isi, o le mea mulimuli lea ou te iloa e le i i ai se tagata ua maliu. Pau lena o le tala fiafia o lea ou te iloa, faasao mai au e se isi, faamolemole, faamolemole le tatou, ou te musu e soona fai se tala e le o mautinoa. Ioe. Ia, lena, ia, faafetai tele la, faafetai tele ia outou lena ua outou faailoa mai le fuainumera. E le i i ai se isi maliu, pe sao au pe leai. Ae o le uiga lea o le tatou auaunaga, o le uiga lea o auaunaga faapenei. E le o ituaiga auaunaga tatou te omai ai, ia lena, faafetai ia Tuifaasisina, no deaths reported. Thank you. Le uiga la ia o ituaiga mea ia tatou te talanoa ai, ioe, e le na o le tatou omai tatou te, ioe, saili tala ma feaveaveai tala ma taufaaleaga atu ma faaleaga, ioe, a o le mea tatou te omai tatou te galulue ma le mautinoa, ia maua se mea sili ona taua. Ia lena, afai o e mafuta mai oe i totonu o Amerika Samoa, fai mai ia au lea e tautala atu, e fai ma sui o le siufofoga o le taeao fou i lau polokalame ua taua i le auaunaga ua taua o le faasalevale ae i ai le taimi sao. Fai mai la le tatou auaunaga ia te oe. Afai o lena e te faafogafoga mai i Amerika Samoa, e le i faia sou tui, tu nei i luga ma e alu loa e fai lou tui. O le mea sili lena ona faigofie, tu i luga ma e faamolemole, malie lou loto, malie lou finagalo, po o le a le matua o lou soifua, po o le a le laitiiti o lou soifua, fai mai le siufofoga o le taeao fou, tu ia i luga. Ua lava ia lena faalogotā, ua lava ia lena, ioe, ae susu lau susuga, afio lau afioga e fai lou tui. Fai lou tui o lou alofa lena ia Amerika Samoa. Talitonu mai le tala lea e fai atu, a na le faapea nei e le i faia ni tui o le toatele o Amerika Samoa, ua i ai tagata maliliu. Faapena foi i le Malo Tutoatasi. Reupena Pesefea, ou te musu lava e fai le mea lea, lea ua aumai e Reupena Pesefea e toatasi ua maliu. Maliu i fea lea Reupena? I Amerika Samoa, i le faamai. Ou te le i maua se tala faapena Reupena, o mea faamaoni ma mea moni ou te fia talanoa i ai faamolemole, leaga o lea e faalogologo mai ma faafogafoga mai ia le mamalu o le atunuu. Amerika Samoa, lena. Ia faapena ona outou o e fai o tatou tui. Le atunuu e, lelei lo tatou usitaia, pei o lenei atunuu. E tiga lava le tele o Amerika, toatele tagata eseese e nonofo ai, ae taumafai lava e mulimulitaia, ioe, le alafua faataoto a Amerika ma ona taitai. Ioe, o le a le toe faia se shutdown po o se lockdown, ae faamoemoe i le usitai o ona tagatanuu. Aisea mea ua faapea ai le manatu o Amerika? Ia aua ne i faaletonu le tamaoaiga, leaga o le tamaoaiga o atunuu tetele e tafe atu i atunuu laiti. E le mafai la ona tupu le tamaoaiga o atunuu nei pe a o tatou nonofo i fale. pe a lockdown tatou i totonu o fale, e moomia le o tatou, leaga a le galulue tagata o kamupani ma tagata o le Malo, e faafefea ona minoi le Malo? E faafefea ona minoi le tamaoaiga o le atunuu? O le mafuaaga lena, e poto le atunuu lenei ma lana faatatau. Ioe. Fai outou tui, o ese ma le fale. Ioe, stop, you know, wanted to stay home and making babies. Don't do that. Just get out of the house and go do some work. Ioe. Mea, o le mea na o lea e agai ai le atunuu lenei. Aua le toe nonofo i le fale, ae o e faigaluega ina ia move, move, move pea le a? Ia le tamaoaiga o le lalolagi nei. E oti loa le tamaoaiga o Amerika, oti uma atu lava le lalolagi. Ia pei o lena, ioe. Ia, tau auimatagi, o fea lena e te valaau mai ai? Ia, lena. O le mea moni Reupena, sa ou faalogo i ai, ae ou te le i iloa le nuu. Reupena, te uso e, alofa maia, na o mea moni ma mea faamaoni ia ta te fia maua atu, faamolemole. Ioe, ta te fia maua ia mea faamaoni. I o ta fai atu nei i luga ua i ai le tafia o lae i se faiga o au e le atunuu, ae maua ane ua ou mulimuli atu i lau tala Reupena. Lau le mulimulia le tala Reupena, pau le numera lea ua ou fai atu Samoa, 135 le fuainumera o i latou ua aafia. Ia, ia, lelei, ia, Siuona Tuala, ua toasefulu tagata o Niu Sila. Ia, faapena, ou te tau talitonu ia Niu Sila, leaga ua matua matautia lava ia Niu Sila i le faamai i le taimi nei. Ou te tau talitonu la ia oe Niu Sila, a o Amerika Samoa, ia, mafutaga leilua faaiaso e sao Reupena. Ia, lelei, manaia la lea ua ou taumafai ou te talanoa atu ia outou. Afai la e sao Reupena ma oe alii mafutaga, o le a la le tagata lea ua maliu? O le tagata ua uma ona fai tui, po o le tagata e le i faia ni tui? Aua e tatau, afai o se tala mai Amerika Samoa, e tatau ona faamanino ma faamalamalama. Se tagata na fai tui, po o se tagata e le i faia tui? Ah. O le a le tulaga lenei i ai tatou? Se i toe faailoa mai pe a pe sao ua maliu le tagata i le. Ia, ina ne i umi ou nofo i i, a o lea pei o lau o lau auaunaga e alu tonu lava i lo tatou motu o Tutuila ma Manua. 135 le fuainumera. Ioe. Ia, lena, se faamolemole, e le i i ai sou taimi ou te faatalitali ou te faalogologo ai i news mai Samoa. Pau lena o lea ou te saili atu ia te outou i le mea sao ma le mea tatau ona outou silafia. Ia, o lena. A e iloa e le i faia ou tui i Amerika Samoa, 135 numera, faamolemole, talofa tinā foai tanuvasa, se i uma le tatou polokalame, se uma le tatou auaunaga, ia ona talanoa laia. Faafetai tele le mafuta mai ia te oe le faletua. Talosia o manuia oe, ioe, i totonu o Hawaii. Ia, o lena, ia, e sese le mea lea ou te talanoa atu ai pe tau i ai sina mea sao. Ioe. 18 hours ago affected 135 no death. Ia, o le tala sao la lea ou te vaai atu nei i i, i le 18 itula mai le taimi e aofia ai le taimi lenei, o lea la e faapea mai 18 itula sau le lipoti 135 e le i i ai se maliu. Ia, o lena. Ke iloa, o lau lipoti lena lea e avatu, ou te musu e faaaoga atu le upu maliu mo lou silafia, ae saili lava e tatou, ia po o i ai se mea faapena, ina ia aua, ioe, alofa atu foi mo oe Foai, alofa tele mo oe. Ia, lena, le tatou atunuu e, ia o lena, pe na maliliu nisi o nisi e te silafia o outou aiga, uo, o e masani ma e pele i outou, ia, ne mafai ona ou alu ese ma le vaega o lau polokalame, ou te usuina atu se pese, ou te lagi atu se pese, ia e momoli ai alofaaga ma faamaisega ioe, i o tatou aiga, maliliu le faamai, pe le o le faamai foi, ioe, o le pese lea, matou te faamaise atu ai ia te outou uma, ia, ma momoli atu ai o matou alofaaga, ioe, i o outou aiga o lo o i ai le malaga a le maliu ma le oti, pe ona o le faamai, pe ona o mai masani, pe ona o se faalavelave faafuasei, aua ne i galo, tatalo mo Amerika Samoa, tatalo mo i latou ua aafia le soifua ma le ola. Peniamina, Peniamina, ia e faamaise atu foi le Atua ia te oe le faletua Mona ma le fanau. E le faagaloina foi ia o tatou uso ia Ukraine ma Lusia ma le taua o lo o faapea ona vesia ai lea nuu tu tuaoi, ia e leai so tatou malosi. Ia tatalo pea, le gata o atunuu tetele o lenei lalolagi, o le a so latou fua faatatau i le taua o lo o tupu nei, talosia ia vave foi ia, ae aua ne i i ai ni tulaga e ono faatuputeleina ia ma oo atu ai ia Samoa. Tasi o le mea, o ave o le taua lea, ua aafia ai Samoa ma le Pasefika atoa. Aafia i le a? Aafia i le tamaoaiga, taugata le suauu, taugata mea uma, vaai i le tele o le taua o le aafia o atunuu o le lalolagi pe a oo ina vevesi atunuu tetele nei. O le faamoemoe maualuga, o lau tatalo ma lau tatalo ma le tatou tatalo faitele, ia e faafoia ai ma aumaia ai ni tali mo i tatou. Ia faamaise atu le tatou polokalame ia te oe o lo o i ai faanoanoaga i totonu o tatou aiga. Le pese lea. Pei o le ua e susu ai lou agaga e pau mai, ioe, e susu ai le susu ai le agaga o le tagata, ioe, e faasusuina ai o tatou agaga galala, ioe, i le fia i le agaga o lo tatou Matai. Ia, o le pese lena matou te aualofa atu ai ma momoli atu ai alofaaga ma faamaise atu ai. O oe foi o lo o e faafogafoga mai o lo o i ai i tulaga faapea ma faanoanoaga i totonu o lio faaleaiga, Ioe, e le tuli ina ia o tatou masani, e le tuli ina ia e iloa au ma ou iloa oe, ae i luga o peau galugalu o le ea ma lau tautuaina o oe i so o se tafa o lenei lalolagi, afai o afaina ma afatia le folauga i mea nei o faanoanoaga ona o le oti ma le maliu, ia, matou te talosia ia o tatou taufai tiga faatasi. O le uiga lena, aisea? O upu a le atunuu, tatou te au i le fagota, tatou te au i le tauola, tatou te au i le fagota, lona uiga, tatou te ui uma i faigata o le ola nei. O le mea lea, e leai se isi e tu faamauga, ioe, pe manatu ae le tagata e le oo i taimi ia, a avatu le matou pese, ia o tatou taufai lagona uma, tatou te taufai, ioe, tagitui, tatou te taufai lagona le faanoanoa, ona o i latou o lo o i ai o le matou tala faamafanafana lea. Tatou te faanoanoa faatasi, tatou te fiafia faatasi, pau o le mea ia o tatou iloa, avea le mana o talosaga ia ma pesepesega e maua ai so tatou, ae po o le a lava le mea e ui i ai ma maualuga i lo tatou i le soifua nei, e te le mafanafana ia te au, ou te le, na o le Atua e tatou te mafanafana i, e ala i auala ua ia aumaia e tatou te fesootai ai i le ola nei. Manuia tele ia lenei foi aso ia ma le tatou auaunaga. Ia, o lea e le o toe ua le o toe mafai ona alofia le tulaga lea i le lalolagi i le taimi nei i nai nuu tu tuaoi o pei o Alaska, o Alaska le setete o lenei atunuu. Tasi lena setete o Amerika na finauina, ioe, manatu lusia o latou e tatau ona mauaina ia le setete lea o Amerika, o Alaska. Ioe. Fai mai, ou te le i oo i Alaska, ou te le i oo i ai, masalo ou te oo i ai i se taimi lata mai nei lava, ia, pe a mafai ona tali mai si au uo lea ou te fia talatalanoa atu i ai, ia, e na te fai ma tour guide ia te au i luga, ia pe a agai i luga i Alaska i se taimi o latalata mai. Ae pei o tala na o le setete lena o lenei atunuu, e faapea na fao mai lava e Amerika i lima o Lusia. Ioe. A saili foi sailiga a lenei atunuu, o le pulufana lava. Ioe. O Alaska la, o le tasi o setete pei na saili faapena i le pulufana feagai ma lenei atunuu. Ua pei ua ou amata atu faapei i le vaega lea, ona o le taua lea e tulai mai, o le o fai ma taitai o Lusia, o le tagata lea o Putin. Putin e faigata ona ou faaleoina lona suafa muamua. A o le tagata lena, ioe, o le taitai o le Malo lea, o le taitai ua loa tausaga. Tasi foi lea disadvantage o mo mea o taitai, ua umi tausaga o nonofo, ioe, e umi loa, na le sau loa lea, then they will never, they won't go by the book. Ae sau loa i i lo latou mafaufau, ioe. Faatonu folau mai loa le atunuu i lona lava iloa ma lona silafia, sau loa ma le mea ua pule faasoloatoa. E i ai la le taitai lea o Lusia, le tagata tonu lea, e le i tele sau pau si mea na ou i ai, ia o lena, fai si umi o lana nofoaiga. O le tagata foi sa i totonu o le militeli, o le tagata e masani, he's a soldier, he was a soldier. O mafaufauga foi, e mafaufau lava faa-soldier, e mafaufau faatagata tau. Seia oo lava ina tulai mai e fai ma taitai o le atunuu i se taimi umi. A o le ata tonu lava lena o lea tatou te tilotilo i ai i mea nei o atunuu e pulea faapea. Ae a saili la ia Ukraine, o Ukraine e i ai lona tamaoaiga. Ioe, e tele le tamaoaiga i totonu o Ukraine. Pe tasi lena mea e tau apaapa mai i ai le atunuu o Rusia, ona o Ukraine ua pipii mai, ua tele ina pipii mai i Europa. Ioe, a e silasila i ai, ua i ai lana au lakapi. Ua i ai ana tama fusu, e fusu lea na fai foi si umi o i ai le alii foi lea, o ai foi le igoa o le tama fusu, le fusi o le lalolagi, le heavyweight. Pei o lea ua agai mai i i ia Ukraine, Ae pei e tau faafuafua ai le loto o le alii o Putin ia ma le Malo o Lusia, ona e pei o lea la a sau i i ma sau i le atu Europa ma sau i i le i le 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 United o Malo o Europa, ioe, ma fausia ai, ioe, ae alu ese. O i ina la pei o lea e fa, a tuu lava i le upu sao, e faafuafua, e fua, ioe, le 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 alii o Putin i le Malo. A o le mea malie, o le faleaoga na ou tilotilo ma ou vaavaai i ai, sole e le solomuli foi i le taitai o Ukraine. O le mea sili ona momomo ai lota loto, o le laina o tagata, ioe, ua omai e o e saili i atunuu tu tuaoi, ae toe foi i tamaloloa. E o e momoli o latou taitoalua ma fanau, ae foi tamaloloa e tau le taua mo Ukraine. O fea mea e mafua mai ai ia mea? E le, o le a lau vaai ia Samoa? O le mea tonu lava lea. O le ituaiga mafaufauga, le sea, ua umi o nofo i le pule, ua umi o nofo i totonu, alu ese loa mafaufauga a mea fai le mea e manao ai le atunuu, ae fai le mea e manao ai au. Hei, tu i luga ma fai le mea lea. Alu e fai le mea lea. A ua fai atu la le upu, tasi le upu, fai. Leaga e pei e faapena, ioe, ae a e tilotilo i ai i le reality manu e oo i ai le tatou atunuu, o le a? O le ituaiga faiga lea, o le ituaiga mafaufauga lea. Ioe. Pule toatasi si mea tatou. It's very, very, very sad. It's, ioe, e le se, ke le iloa po o le a ituaiga faalogona. Ioe. O le isi mea i Ukraine, ua tele ina liliu tagata o Ukraine i le soifuaga faakerisiano, i le soifuaga, ioe. Mataulia o tagata sa i lalo o pulega faakomunisi. E tasi le mea lea o i ina tonu lava le tele ina fua ai le loto o lenei alii, 20 tausaga, ia, tasi le afafine. Lona uiga e le, e le, e le, e le o se tagata foi e alu sona malosi i sona toalua ma sana fanau ma sona aiga, ae pau lava lea o le mea e tilotilo i ai Putin, o lona power, o lona pulea o Lusia atoa faatasi ai ma Ukraine ma atunuu tutuaoi. E pei e avatu la i Samoa le vaaiga lea, faafetai i le Atua ua tatou me'i ese, ioe, ua tatou me'i ese, ae o i tonu lava, a na toe tulai mai Tuilaepa ma le HRPP, aua le feitai o le HRPP ia te au, te ofo i se tou le aumasani i au tala. Ioe, ou te le alo i le mea leaga ou te, e oo foi ia oe le te palauvale ia te au, ou te alofa ia te oe. Leaga a na faapea e toe tu mai le tamaloa ma outou lea tou te fai mai e, a, o i la, o le ituaiga pulega lea tou te tilotilo i ai Samoa. Ioe. O le a le mea la u fefe ou te talanoa atu i le mea lea? E saga faavalevalea umi, faavalevalea umi, faavalevalea umi. O le vale poto la, le vale e i ai le taimi e poto ai. Ioe. E le tatau ona tatou faavalevalea umi i ituaiga mafaufauga. O Putin, o lona mafaufauga tonu lava, lea na ia, lea na saofai ai le taitai, le na taitai o Samoa i le 20. Ia aua e tai faapea uma foi lava le umi na nofo ai le tagata lea, ioe, na nofo ai Putin i totonu, na nofo ai foi Tuilaepa i le 20 ma ona tupu. 40 altogether, ioe, with Tofilau. O le a la le mea e ala ai ona alo a tatou tala i nei mea? E le o le faataitaiga e le o Lusia ma Ukraine ua tatou vaai i ai. O le a? O le mea o le pule saua. O le pule saua. E tusa pe palauvale mai tagata ia te au, tusa pe tou te o faaleaga au e tau i le lagi lata mai Iesu, ou te le fefe ai, ou te le popole ai. Ae e ao ona maua se faleaoga o le tatou atunuu i mea e talanoa atu ai le tatou polokalame. Ia fai la Putin, fai la le Palemia o lea atunuu, fai ma faataitaiga ia i tatou. Vaai e ese le manaia o le system a lenei atunuu o Amerika. 4, 8 tausaga, a toe au lau, i le isi 8, so be it. A e alu atu e uma lau 4, e te le au i le 8, uma. Uma loa lau 8 e te faamanuiaina i tausaga e 8, uma. E te le toe Peresetene. E te le toe sau foi e toe run se Peresetene. Fair enough. Manaia, e sao lelei. Ia se vaai la ia Putin saofai ai lava, saofai ai lava, saofai ai lava. Ioe. Ana le vave aveesea nei foi Tuilaepa e saofai ai lava, saofai ai lava, ona pei lava lea o upu a fagogo. Ioe. Nonofo, nonofo fanalu la tama. Ioe. E faautala i ai. E le manaia le taua lea e fai ma faleaoga ia tatou e o lo o, ioe. E le na o le tatou matamata ma faapea sole fia tagata feoti. E le na o le tatou matamata ma faapea talofa e sole. E fai ma faleaoga. O le a le faleaoga? Tafio la e pe ana faapea e toe tulai mai. Ioe. Ka fefe e pe ana faapea e toe tulai mai Tuilaepa. O le Putin sao lava le tama lea. Ah. Mea moni lava le tala lea e fai atu. O le tele o mea ia, a lea ua tatou vaavaai ua lagalaga ae mea. Taoto ia faatoesega ua tiga ai foi, tau tiga ai foi o tagutu. Ioe. Ae o le mea moni lea e tilotilo i ai le lalolagi. Tilotilo i ai. Ia se i vaai se tamai Samoa i totonu o le fatu o le Pasefika, ae le faia faapea e Fiti, e le faia faapea e Toga lona atunuu, e le faia faapea, ae na o Samoa. E na o Samoa e faapea lona faiga fai, tai pei o le faiga Putin lea e fai nei. E sese. E na o Samoa mai le Pasefika atoa matautia ai le mea tau o le taitai silia ma le 20 tausaga o fai ma Palemia. Ia na omai loa la lea, ou te talanoa soo ai lava, na omai loa lea o tama ia. O ai ua o latou talepe le faavae? Tusi i o ia Fiame ma latou. Ae leai lava se i faapea e tusi mai ia te ia. 20 tausaga na ou saofai ai i i, o ai na talepea le faavae? E leaga tatou saili le faavae, ia, o ai na, o ai na talepea le Tulafono Faavae ma le Fono Faavae o Samoa? O ai na talepea? O ai na talepea le taiala o Samoa? Upu na e talafeagai ma mea ia. Ae le tatau ona faapea, o ai na talepea? Tatou te talepea se Atua. E te talepea le Atua. Na ona tago mai lava o le Atua, nunuti sao lava oe. Aisea? Leaga o le Atua e faavae i ai Samoa. Ia lou alii la ia, nonofo 20 tausaga, sui atu lea mea o le, o le, ioe, o le Tulafono Faavae, sui atu lea mea o le Tulafono Faavae, sui atu lea mea, fia ni mea ta sui. Ae te le i faalogo o faapea, le tatou Kapeneta ma le Palemene o Samoa, o le a tatou talanoa i le vaiaso fou, pe fia ni tausaga e nofo ai se Palemia o Samoa. Musu e, ioe, suamalie le saofai i le nofoa, e tasui uma isi mea i autafa, a o le, ioe, o le saofai i le nofoa o le a? O le Palemia o Samoa. E le i i ai ma se mafaufau a mea a sui. Tasui uma autafa ae tumau pea. O i ina e tasi lena pine faamau tatou te iloa ai. O le matua komenisi lava o le mea, o le matua Putini Samoa e te o te sese lata faa-Samoa, o le Putin sole. O lau lena faa-Samoa, ioe. O le matua Putini Samoa le mea lea. Ioe. A na le suia nei, ia lena. O ai la tatou te iloa ai le mea na... Tasi lena mea Samoa, e tou te silafia ai ma ou iloa ma tatou iloa, o le mea lea na tupu, o le mea na fai e le Atua. E le i mea na, e le ni mea na fai e se Fiame ma se ma se Laauli ia ma i latou. O latou na faatinoina. But the whole planning, o le execution, they did it. A the whole plan o le mea uma na fai, amatamea le Atua. E aua foi la ne i mitamita se tagata o i tatou na faapea, a na leai au, leai. God himself, ne ia plan ina le mea lea. Ioe. E sao pe sese. A na leai nei le mea lea na fai, ioe, e oe Samoa palota, na e palotaina lou atunuu. Lea na nofonofo lava le tatou Palemia ma le tala lea. O le a le tala? toeitiiti lava atu. Lona uiga, e saofai lava Fiame i totonu i o, ma matamata totoa i mea, talofa e ia Samoa sole. O le isi la lea faaletonu tele, pe ana le savali ese ma toa le loto, ioe, lea na savali ese lava ma lona iloa, lona iloa mai la i totonu, ioe, e i ai mea faaletonu ia i totonu. Ae faafetai i le Atua ua toa le loto ma tulai ma savali ese. E le o se fia Palemia la, e le o se fia taitai, ae na mautinoa galuega, ioe, galuega faa-Putin lena ia na fai ai isi mea a tatou. Taatia ai Hitler, taatia ai Hitler ua fai si leva, ua fai si umi, ua loa tausaga ua alu atu Hitler ia ua tau elea foi ona ia. O le history fou, le mea fou lea ua tatou tilotilo i ai. O ai? O Putin, o Putini. Ioe, vaai se isi sole i te i ua faasese faa-Samoa sese se isi le upu, o lea ou te faa-Samoa sao atu, Putini. Ea, e sese le tala. A e talanoa nei ia Fiame, talanoa ia Laauli, o le a alii le mea alii, o le a le fia tausaga na lua i totonu i i. Atonu e le mafai ona faasoa mai, ae nonofo i totonu ma le iloa, tafio la e sole. Tafio la e sole. A la lea ua sau fai mai le upu, toeitiiti lava tuai tatou Samoa. O le a la le uiga o le tala lea? O fea e sau ai le tala lea? E sau i le fofoga o ai? That's from the mouth of the horse. From the horse's mouth. O le a? O le tagata sa i totonu o le lio. Na o latou mataitu mea le faigamalo a sa. Te iloa le vaitaimi na sui ai au i i. Mataulia o le taimi na sui ai mea tetele i le atunuu o Samoa. O i ina lava, o le taimi tonu lava lena na ou alu ese loa ma le HRPP. Taimi tonu lena. Ina ua ou alu loa au, tapena au tapenaga, ou saili i le mea ou te iloa e tonu ma sao mo au. O ina, o ina tonu na ou alu ai loa faitau tusi, ma ou tilotilo, ma ou vaai, ma ou matamata, ma ou iloa ai loa le 100 tausaga le plan a le atunuu o Saina. O i tonu lava, a o ina tonu lava le vaitaimi tonu, sui atu auala, ioe, sui atu le taimi, sui le aso, sui o le a? Putini sao lava le mea lena. Ioe. O le a le mea lena e tau saili? E saili lona talafaasolopito o lona kingdom, the kingdom of Putini Street. Ioe. Talepe i lalo mea, ioe, e iloa ai le atunuu. Talepe atu lea mea, talepe atu lea mea, talepe, aia. E build le kingdom. Ioe. Te le popole lava po o a faiga o au lea o le a fai ai nei. A o lea ua ou talanoa atu, ou te alofa ia te oe Samoa. Faafetai, ioe, ua ae se lagona. E Ioane, se i tali mai le Atua i le tatalo a Samoa. Aua e tusa foi pe tali mai le Atua, ae ana leai lava nisi totoa e tulai ma fai, ia o lena lava. Ae faafetai ua talafeagai le tali mai o le Atua ma le tulai o i latou e fai, ioe, e tali mo le atunuu o Samoa. Ia, lena, lena. O le aoga lena o le taua lea e fai nei i lau faleaoga lena mo au. Na ou alu faitau le history o le tamaloa. Ou alu ou tilotilo i ai i le mea e sau ai le tagata. Ma ou iloa ai, tafiolae sole. E tele foi ni mafaufauga o Putin feagai ma lenei atunuu o Amerika. Ioe, e le oo i ai lau talanoa i le taimi lenei, i le taimi lenei. E le mafai ona ou sau ou talanoa atu i se mea ou te le i study ai, ou te le i, ioe, research i ai, ou te le i talanoa ai. E pau lena o le mea na ou talanoa ai. O le history o le tamaloa lea. E le o se tamaloa e fiafia, e si ona toalua, e toatele sana fanau. Ioe. O le tamaloa e i ai le upu foi lele a tatou, o le tamaloa ua atua i le power, ua atua i le malosiaga, ua atua i le malosi. Ioe. E Atua i lana fitafitatau. O lo o ia taulagi, o ia o lo o i ai mea tau malolosi a oo ina papa, ua uma le lalolagi. Ioe, e faapena le faitau o le tamaloa lea. Ioe. Ae la fia Putin mai la ma tatou si tamai Samoa ananafi, faapea si tamai mea faapea. A o mafaufauga, ioe, ai ana faapea e mafai ona faapea le la, ia oo atu i le vaiaso fou, aua ne i e toe oso mai Sasae, ae oso mai Sisifo. Se manu ua sui foi le oso o le la. Mea matautia ia. Ai ana o se mea e oo i ai le malosi lea, ia o lena. Ua sui sao e Putini Samoa le mea e oso ai le la. Ae a? E le oo i ai lona malosi. Mea lea ua faapea ai. Mea moni lava lea ou te tautino atu. Fememeai ai faapea lana auvaega lea i Samoa. Ioe. Ioe. Ma e le toe foi i se lelei. E le toe foi i se lelei le hero PP. Never. Aisea? Leaga e faufau leaga e latou te pule le atunuu. E uu faapea Samoa. O ai na fai atu ia outou tou te fia pulea Samoa? Tou te fiu e sisio, tou te fiu e talapepelo, tou te fiu e taufai ni faamatalaga. Ea. A lele ua mamai. Ea. Sole ua oi le atunuu. Tou te, e oo foi la i le mea lea e tulai mai nei. Ah. O le a le mea e tau o le tagata maualuga o Samoa, tagata aoaoina, o tagata ua a skillful people, o tagata pau ia o tagata ua aoaoina mo galuega a le Malo o Samoa. Fea tou te omai ai ma ia ituaiga manatu faapea? Ua oge tagata le atunuu o Samoa. Le alii ulupoo lea ou te talanoa atu ai, tasi lena tagata ua tatau ona tilotilo totoa i ai le faigamalo. Tasi lena tagata ua tatau ona tilotilo totoa i ai. Tasi lena fia Putini lea i ai. Sorry, te u sese atu lau upu. O lea ou te taumafai e faa-Samoa atu le upu Putin, le igoa o le tamaloa. Ioe. Ae tasi lena ituaiga mafaufauga ua lavea i le ituaiga mafaufauga, o le a? Fia pule, e fia matautia. Ae vaai loa ua o nonofo ma fai mai, o Laauli e pulepule tutu. Se pulepule tutu le avatu o le miliona e ola ai le atunuu. Se pulepule tutu. Lea ou te le fia susu, ke le faasususu i se Laauli. Ioe. Ae o lea ou te talanoa sao atu i le mea e tatau ona i ai. E le tatau ona faapea le tatou, ioe, ae faafetai. Leaga e ala ona ou talanoa atu pea, ou te musu ou te vave alu ese ma mea ia. Leaga o e le o malolo, ioe, e le o malolo le fili, e le malolo le fili. O le mea tonu lava lea ou te talanoa atu, e le malolo le vaega lea. Talitonu foi pe a toe malosi atu Tuilaepa, o le mea lava lea e tasi. Uma ona faiaina le polokiki a Tuilaepa i le polokiki a Fiame. Tusa pe le fiafia Fiame i lau talanoa lea ou talanoa atu ai, a o lea o le a ou talanoa sao atu lava Samoa. Ua to'i lalo popo lava le polokiki ioe, a Tuilaepa i le polokiki a le loomatua. E sao pe sese? Ioe. Faiaina sao lava, faiaina sao lava e le faamasinoga lea, o le a? Contempt of court. Ioe. E le faapea na faaseea, ioe. Ae vaai, faigata lava le faaleleiga ma mulu, ioe, faatuatuaga. Ae popole atu ai foi ma tatou faapea a mea le FAST o le a lagolago, o le a o e aveese i tua, o le a o e ave i fafo le, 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 a foi, le contempt of court. A lea ataata lelei lava Fiame ma latou o la e i totonu. Se leai, aua le popole. Na o matou atu lava se i Tatou uia ala faa-Samoa, o a ala faa-Samoa? Tausi le va lelei. Tausi le va lelei. O le a le va lelei? Tausi le va ma Tuilaepa, le FAST ma outou. Aisea? Leaga o le HRPP ma le FAST, o le contempt of court, e le se mea oulua. You don't own it. You don't own the contempt of court. You don't have the power to change it. You don't. Absolutely you don't. But belongs to who? Mea la na e le i oo i oe, le i oo i ai le polokiki a Tuilaepa. Oe, na matua fiafia Tuilaepa mai o le a fai le faaleleiga. Matua fiafia Tuilaepa, ia, le mogi ma le tatou vaega. O age loa e fai le faaleleiga, nga la fai le faaleleiga e nga la ioe mai ia, ioe, e ave i tua le contempt of court. O age e fai le faaleleiga leaga o lea e saisaitia o lea e i Niu Sila i le faamai. Ia, lena, ae aua la le faapolepolea tatou. Pau le mea tatou te iloa ai, le i taitai lava le polokiki a Tuilaepa. E le i taitai lava le polokiki a Putini, ioe, i le polokiki a Fiame. Le i taitai. E le i taitai. E le i taitai le o lana o lana planning, ioe, e le i tutusa ma le aisea? Ua leva ona i ai Fiame i totonu o le vaega lea. E le te i te i, ioe, saunoa Fiame, toeitiiti lava a tuai tatou. Samoa mafaufau i le upu lea. Afai e te, e te malamalama i le upu lea, lea na, ioe, fofoga i ai le Tamaitai Palemia, ona o tatou iloa ai laia lea, leai la e le se tamai upu le upu lea. E le se tamai mea le mea lea e sau ma Fiame. O le mea ua uma ona tapena, ona tapena mai, ia ua a nei la? E le i sese. Ia lena. Tatou ia e tauaimaa mai ia te au, a o sau sao ai i, ioe, mai sau peni ma sau api, e aoga atu i i. Ou te le popole i lau palauvale, ou te le popole i lau ita, e sau te faleaoga atu i i, tatou aoga faatasi, ioe, ma se i asamo atu sau mea aoga mo oe. Ae aua le na o le palauvale, palauvale, ioe, o le a le mea a tatou a maua i lou palauvale ma lou gutu puaa? Ioe, leai se mea lelei tatou e maua ai. E sau tatou aooga faatasi mo le manuia o le atunuu atoa. Ia lena, ioe. O lea la ua ta tilotilo lea pei ua alu le tala i mea o tagata atamamai o le atunuu. Ou te fia talanoa i le mea lea o le faamaoni. That's the highest degree that I ever know. Ioe, o ai tagata e omai ma latou degree? Ioe, this is the highest one I know. O le a? Faamaoni. Po o le a le ituaiga tikelia o atu ma CEO la e i Samoa, e te le alu atu loa ma lau tikelia na o le faamaoni, sili pe ave au tikelia e totogi i le sami. Ioe. Leaga o lea ua ou vaavaai atu pei o le mea lena o lea e talanoa i ai le alii lea o le alii lea le ulupoo lea e galo ia au le suafa sole. Somebody to help me out. I'm very bad with names. Faamolemole. Le ulupoo Limoni, o ai le suafa matai? Ia, lena. Ioe. Pei o lea ua latou aumaia le mea i le faigamalo e fai faalelei tagata, ioe, tagata faigaluega a le Malo, tagata aoaoina, o atu ma le tomai, e le toe maua i se isi mea ituaiga tagata ia ua o atu ma latou. Fia selau degree holders la i le atunuu? Fia? E le o ni tagata Samoa, e le o ni tagata le Atua. Ae aua tatou te omai ma ituaiga faaupuga ia, ioe, o le highly qualified skilled public servants. Ea. Kau te talanoa loa i mea o degrees, kau te talanoa i mea o skills, tatou te talanoa i agavaa, tatou te talanoa i le atamai ma le poto. Ia se i tatou talanoa loa la i le mea o le natura o mea o le soifuaga ma le ola ma le galuega foafoa a le Atua. O fea o aoaoga ia e sili ona taua? O le mea lea e ala ai ona tatou o, ioe, tatou te galulue i galuega a le Malo, ae tatou te o atu, ioe, ma fai mea sese. Aisea? O mafaufauga ia. Ua ou sau ma lou degree, ua ou sau o au e agavaa, ua ou sau o au e poto. Ae a fesili atu i le faamaoni, e misi atoa. Mea na e ala ai ona alu atu gaoi, mea na e ala ai ona alu atu amio valea, mea na e ala ai ona alu atu fai mea valea, mea na e ala ai ona alu atu taumafai e foua le Malo. Aisea? Ia a fai atu lava le mea ua sui e le Atua. E le i suia e se isi le Malo o Samoa, na sui e le Atua through them. God changed it through Fiame and them. Mea na ala ai ona ou malosi ou te tu ma le ma ou le tu ai i le ogatotonu o mea ia. Aisea? Ou te le tu vaelua Samoa. Ioe. E fai mai lava tagata i le media, ou fai atu, well, e ese foi le meaalofa a le Atua ia te au. E le faapea o le a ou mulimuli ai faapea, a lea na ou avatua Samoa. Fai mai le isi alii o le media na ou vaai, ioe. A faapea e alu se tusitala e interview Iesu, ma le faamoemoe o le tusitala lena e tatau ona sau toe alu interview Satani. O le a le faamoemoe o le tusitala? E uma lona interview ioe, ia Iesu, o ai se mea o le a toe alu e interview ia Satani? Ae fai mai le feau faa-Iesu, alu pea e interview Satani. Alu pea e interview Satani, ia, ia lena. E a la le mea lea ua i ai tatou? Ou te le, e, Samoa le atunuu e, mo i tatou foi e feita mai, e lilifa lau tautua i le mea na fai e le Atua. Mea foi na lea ona ou le, e pei e, ou te le fiafia, ou te le talitonu, pe a fai mai nisi o le Malo fou, o matou na faia le mea lea. A ia nofo lelei Fiame, Laauli, Olo, Faumuina, Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai ma latou uma, e le o latou na faia. E le o latou na faia. Ioe, e olo ma le malamalama faapena o latou o mea faigaluega. Ua na o latou o ni auauna e faataunuu le valaau a le Atua, ona latou iloa loa lea e faataunuu uma e le Atua o latou manaoga. Ae olo ma le manatu a na leai matou na suia le Malo, ia lena ua fai atu, e toe oti foi taeao. E toe oti foi i le isi faiga palota. Aisea? E taua le toe vaavaai ifo i le natura o mea na faia e le Atua. Faleaoga sili lena mo i tatou. Ioe. A lea e fai atu le natura o mea. Po o le a le faleaoga e te sau ai ma tikelie e afe ma afe, e te le i aoga loa i le natura o mea o le foafoaga. Mea la na e sau ai loa e alu e pulusalalau ai, e aunoa ma lou tilotilo i le foafoaga a le Atua, po o sao le mea lea e te faia pe leai, po o le a. O ia te oe le faamaoni, o ia te oe le faautauta, o ia te oe le mea lea, pe leai. E leai loa mea na ma tatou. Ia lea fai atu, o a CEO na e i ai faamolemole lau Afioga, e le faamaoni loa, aveese. O le faiga sao lava lena e fai ai. E oo foi ia te outou, tou te le faamaoni loa foi Fiame ma le tatou aiga. Le atunuu e, tatau foi ona sui. Mea manino ma mea, ioe. O fea la o faaituau atu ai lau talanoa ia te oe? E oo foi i le Malo fou lea e avatu le lui, e le faamaoni loa, sili pe a o e toe ave le Malo i le atunuu. Ae faafetai. So far so good. Ioe. So far so good. I thank you my hat off to you Palemia, Sui Palemia ma lau Kapeneta, Fofoga Fetalai, malo le lototele, malo le totoa, ioe, malo le lototele. Sole, ka fefe na fai mai nei atu le epa ia atu, lea ou te manatua. Kou te omai kou te iloa fai se Malo. Kou te omai i fea, ia alalaga foi vaega ia le HRPP, kou te o i fea kou te iloa fai se Malo, ua a nei? E vai paka le iloa fai se Malo faatoese i lakou ma kikeli fia. E o ala ia. O a la ia? E fai atu foi, lena, avea Putini lea i fea foi, Lusia, aua tatou te toe o i tua ia Hitler, fai si mamao tele o le taimi o Hitler. Mamao tele i tua Hitler lakou tatou talanoa i le mea lea e tupu i le taimi nei. Ioe. O le a le mea lea e tupu i taimi nei? Fia pule. Mo le aapa mai ae soo eleele. Taumafai mai e aapa mai ona aao na te pulea atoa le nuu tu tuaoi o Ukraine. Se i faauta la i ai. E masi nei tamai Samoa, maimau e pe ana faapea e fai le mea lea a Tuilaepa ae faapea, tatou Kapeneta, tatou Palemene, fai le mea lea ia o tatou pulea Toelau, ia se i o tatou pulea Niue. A o le mea na fai, se i o latou umia le pule i ona lava toe nofo kolone lava tagata Samoa moni o Samoa i ona lava tagatanuu Samoa. Se i faauta le tele o le mea. Ua le kolone tatou i lalo o Niu Sila ma Peretania pe kolone ia Toga pe kolone, a ua toe nonofo kolone lava si a tatou mea ia Putini Samoa. E sese pe sao? Aua ou te fai atu ou te faapea, ai, manaia foi ae tatou pulea ae ia nai nuu na laiti, ioe, faatele atu i ai le Samoa, sui ae le igoa Samoa, ioe. A o le mea lea o le inaina ae fia pule lava i ona lava tagata, oka oka e sole. Pei e tau feoloolo le pule a Putin, a Putin, sorry. Leaga e faafuafua Putin, leaga sa i lalo Ukraine i lalo sa tasi faatasi, ioe, ae tele le tamaoaiga i totonu o eleele o le atunuu o Ukraine, ua mafua ai ona toe leaga le loto ma fuā. Aua o upu tonu lava ia, e fuā le loto o le tagata fia pule. Ioe, lea la a agai ma fai uo mai i atunuu tetele o le lalolagi, le atu Europa ma le atunuu o Amerika. Ae tilotilo i le sao o le tala lea e fai atu, ae vaai i taaloga a le IRB, o le a le IRB? Le a le International Rugby, na ua i ai totonu le au lakapi a Ukraine. Lea ua amata na, ioe, na faiaina ai foi le tatou au. Ae faatoa lakapi ananafi. Ioe, ua amata na asosi mai i atunuu nei o le taupulega ma atunuu, ioe, e le ni atunuu komunisi. Ea, e sao pe sese? Ia o le mea sili lena ona taua. A aapa mai la, e moi lava ia Pukini, ia tatou ia Pukini se i mapeva atu se lalo o faiva o se isi. Ia. E moi lava la le tatou vaai, e moi o le tatou vaavaai o e soo eleele nuu ia e lua, ae eseese faigamalo. Ioe. E ui ona o lea e i ai cousins, ioe, o grandparents, o le auvaega ia i Ukraine i o i Lusia, ae le mafai lava, leaga aisea? Ua i ai faigamalo, ua eseese. O le mea foi lele o lou tuvae loa i Mexico, leai se pule Amerika. Ioe, po o a ni tuliga e fai atu i i, pau lava le mea e moomia e le tagata Mexico na o le fia kolosi lava o le borderline o atunuu e lua, le toe i ai se pule a Amerika ia Mexico. A ua a le mea a Putin lea na fai nei? Alu faasoloatoa Putin. Ioe. Le kea Putin le va tausi le tuaoi ma Ukraine, ae matua laasia lava le vaeleele. Ia, ai ana faapena le tatou atunuu o Samoa. Taumafai e aumai ni vaa, feausi mai ni vaa i ina i, ioe, ia pulea atu Toelau ma Niue ma Toga. Ia, na o lota alofa la le mea e maua i ina. Ioe. E ai mea leaga atu ai ia Toga ma Fiti pe a omai e fia pulea. Ae pau o le mea la lea, a faaigoa la le isi igoa o le mea lea, mea la lea e tau o le a? O le pupu i fale. Ioe, pupu i fale, e manao e pulea e ia ona ia lava tagata. Ae a pe a o se i pulea Toga? Pei o le mea a Toga na fai ia Samoa anamua. E mafai ona outou faia? Ia, pe a faapea ua tetele ni outou loto, aapa latou te o e pule Toga, pule Fiti, ae aua le toe, ioe, pupu i fale ma toe taumafai e pulea ou lava tagata. E ua ala ia. Faapea e sese fasafasaga a le tatou, le tatou tautua ma le tatou auaunaga. Ia lena. Ta se tatou pese, ta se tatou pese, ia vavae ai tatou foe, ia atonu e oo atu e ua oo mai ma tatou tala fou mai Samoa. Se i vaai atu se tatou pese. Ia. Usi mai lau faafofoga. Thank. Manaia le pese, ioe, upu o le pese, ioe, faamaoni, ia, ia se i toe ta le ta pesega i se isi taimi. Ae pei o lea e tau mai e le pese le upu o le faamaoni. Ou te le o talanoa atu Samoa ia te oe ona e faapea o au ua matua maualuga le ola faamaoni. O lea tatou te talanoa i le taua o Samoa ma lona atunuu e moomia tagata faamaoni, ioe, i totonu o Matagaluega a le Malo. O le a lau faatatau? E moomia tagata popoto pe manaomia tagata faamaoni? Ioe, e moomia tagata poto, e manaomia foi le tagata faamaoni. O lona uiga, e manaomia e tatou le combination o mea na e lua, o le tagata poto ma le tagata. Ae a faapea la e tuu na o le tagata poto e leai se faamaoni, e leai la. E vala i ina, ioe, i ina e vala ai ia le eseesega. Ioe. E sili atu ona faaaoga le tagata faamaoni nai lo le tagata poto. Ioe. The reality o le aoao mai o le soifuaga ma le natura o mea, e moomia tatou uma. E moomia mea uma ia e lua, o le a? O le poto ma le faamaoni. Ioe, e moomia. Ae afai lava ua leai se isi faamaoni, o le a le mea e iu i ai le tagata poto? O lena. Ae afai lava ua leai se tagata poto feagai, ioe, e mafai ona fai e le tagata faamaoni. O le eseesega lena. E mafai ona faatino e le tagata faamaoni galuega, ae le mafai ona faatino e le tagata poto. Ioe, aisea? Leaga e iu ina leaga mea. E iu lava pe le uma le nofoaiga, ua, o le a le mea ua oo i ai. A o le tagata faamaoni, e fesoasoani i ai le Atua. Aisea? E iloa lelei lava e le Atua e faamaoni. Manatua foi la o le poto o le meaalofa a le Atua. Ae a tilotilo mai le Atua i lana auauna poto ae le faamaoni, e te finagalo e tuu ai pea e le Atua lana meaalofa i ina. O fia ni tagata popoto ua i tafaigata? Ua fia ni tagata popoto o lenei atunuu ua iu ae i le falepuipui, a o matua kikeli e maua gata ai kikeli? Ae seasea e maua se mea tau o se tagata faamaoni i totonu o se nofoaga faapea. Seasea e maua. Seivagana ai le tagata faamaoni ua aveseseina, ioe, ni ona moliaga. Ioe. E le mafai ona tulai mai ituaiga mea faapena Samoa. O lea foi la tatou te tilotilo i ai i lo tatou atunuu o Samoa, e le mafai ona galo ia te au, ioe, fai mai le tala a le isi faifeau, e te alu atu loa i fafo ma le tatou falesa, na o lou liliu lava i lou taumatau, e te faatalofa atu, te lua fetaui faatalofa atu i lea tagata poto. Te oo i le isi pitonuu, ua fia ni tagata poto o le tatou nuu e te faatalofa i ai. Ae a e alu atu la i fafo o le tatou falesa lea e te alu loa i tu agavale, e tau lava lau savali i le isi itu o le tatou nuu, e te le fetaui i se tagata faamaoni. O le matua suegata o le mea. Ioe. O mea foi la ia e aoga foi ia te au o maua le avanoa o le tatou Malo fou. Pau lava lea o le kikeli e moomia e outou uso, lau Afioga i le Tamaitai Palemia. O le kikeli lea e manaomia e outou o le faamaoni. Ia outou alolofa i le atunuu. That's it. Uma. Ke le moomia ua uma, tou te saofafai ma kikeli. Ia vaai lea ua fia, fia masina talu ona amata le Malo fou. E le i atoa se tausaga, e le i atoa se 6, 7, 8 masina, a ua tino mai le tele o mea. Lea ua amata ona pepe malie atu lava mea na tau faaleaga mai, tau faaleaga mai, tau faaleaga mai. Ioe. Nonofo ai pea i le track lena sa i le Malo, o le a le track? Nonofo pea i le soifua ma le ola faamaoni. e fiu le mea i latou o lo o taumafai e taufaaleaga, ioe, lena. E ese le mea e tau o le perfect, lelei atoatoa, ese le mea e tau o le faamaoni, loyalty. Ioe. A tatou talanoa i le perfect, e te le talanoa mai ia te au, ou te le talanoa atu ia oe. E tasi lava le tagata e perfect, e na o le Atua e ou oe e ou au. Ioe. Ae na aumai e le Atua le faamaoni ia tatou. E i ai le mea e tau o le tagata faamaoni. Ma ua ou vaai i ai. Ua ou vaai i ai i le mea e tau o le tagata faamaoni. Ioe. E inoino i tagata. E feita i tagata. Ioe. Ioe. A ou fai atu la na ou vaai i le mea e tau o le tagata faamaoni, o lona uiga la, e le i oo foi au i ai i le ituaiga faamaoni lena. A o ituaiga tagata ia, o lea e moomia e lo tatou atunuu. E moomia e aiga, e moomia e faalapotopotoga, e moomia i totonu o Ekalesia, e fia ni taitai o Ekalesia le faamaoni o i ai? Talanoa mai. Fia ni taitai o Ekalesia, so o se ituaiga Ekalesia, ina ne i manatu tatou o mea nei o le aufaigaluega. Ioe. O lena. Fia ni taitai le faamaoni. O tagata foi lea i totonu o le fale fono o le tatou atunuu, ia lea la faalautele lau talanoa. Ioe. Faafetai i le Atua ua filifilia mai i latou e o latou itumalo. Pe na e sau i le malosi o lau campaign, pe na e sau i au galuega i totonu o le itumalo, pe na e sau i le pepelo, pe na e sau, po o le a le ituaiga mea na e sau ai, ia outou iloa, o lo o mataitu Samoa ia te outou. O a outou fetalaiga, o a outou saunoaga i totonu o le Fale Fono, 51 outou na i totonu, 51 mafaufauga na i totonu, that's it, pau lena. E afe ma afe mafaufauga e tilotilo atu ia outou. Na e fia, 51 faatele i le 2, fia, 100 fia, pau lena o le aofaiga o mata o outou. 51 mafaufau faiai o outou na i totonu, ae fia afe mata o Samoa ia e tilotilo atu ia te outou. Tasi lena mea e tatau ona ave i ai la outou vaai. A fai atu la le atunuu, e tatau ona, ioe, fai ma vaai mai i le atunuu. Ioe. Leaga aisea? E tele atu mafaufau o lo o i fafo mai le Fale Fono. E tele atu mata le i fafo mai o le Fale Fono. E tele atu taliga le i fafo mai o le Fale Fono. E tele atu isu, o lona uiga, e tele atu le ea lea e manava e matou ia outou. Ioe. Ae a outou o i le Fale Fono, tulou, ioe, fautuaga, tautuana saunoaga, tautuana le gagana, tautuana, ioe, e le aoaia e le auleaga le aulelei, e le aoaia e le matapia le manaia. Ae tau lava ina o matou faapea atu, ia o lena. E au i lena la matou tautua ma la matou auaunaga. Ia, lea ua ou vaai atu se i siaki atu po ua oo mai a tatou tala fou mai Samoa. Le mea lea, usi mai lau faafofoga, a tatou tala fou mai Samoa, ia ona faaauau ai lea o le tatou polokalame. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma ana tamua i lenei foi itulā. Ua ave ai le faataua a le Malo i ona tagatanuu i le motu tele i Salafai, e ala i le masii atu i ai i le aso e faalauiloa faalauaitele le taiala mo le lumanai manuia o Samoa. Ae o se vaega o lena faataua lea na afea le saunoaga autu o le taeao mai le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa. O atinae mo le soifuaga lautele o tagata o lo o pito i luga i le faataatiaga o taumafaiga a le tatou Malo, faatasi ai ma le fausiaina o alafua e siitia ai agavaa mo le tomai, faaitiitia le tulaga maaleale o le soifuaga ma le agavaa tutusa i avanoa e maua mai i le Malo. O nisi nei o maa faavae mo le tuliloaina o le soifua faafualoaina, maloloina ma le faamalieina, e faalagolago tele lea i luga o le faalauteleina o le tamaoaiga ma ia gafataulimaina, ina ia uunaia ai pea le ola fefaasoaai e o manuia i totonu o nuu ma afioaga. A o tumau pea le taua o taunuuga o tatou galuega, e taua foi le silasila totoa i le tatou filifiliga ma faaiuga i auala o le a tatou faatinoina ai ma uia e tulimatai ai le ausia o le tatou sini autu. O le a faatauaina ai le puipuia o aiatatau o tatou tagata. Faamautinoa le tulaga o le amiotonu ma le faatuatuaina o pulega lelei, faapea ma le sailia o faiga paaga lelei e maua ai manuia mo Samoa. O lo o tumau pea le taua o le tulaga i le faasao ma le gafataulimaina o le tulaga i le siosiomaga, auā le lelei fausia o tulaga mausali o le siosiomaga, faatasi ai ma le faamalosia o alafua e mafai ai ona tali atu i suiga o le tau, faapea le puleaina lelei ma le mataituina o faalavelave matuia. Faafetai foi le Afioga i le Palemia le tapenaina o le taiala ae o galuega fai faatasi aua se lumanai manuia o tagata uma o Samoa. Tala faaopoopo ua oo atu nei i le 135 tagata o Tutuila ua pisia i le siama o le coronavirus i nuu i tua. Ma numera silia ai Nuuuli e 30, Tafuna e 25, Leone e 25, Pava'ia'i e 14, Iliili e 8, Fagasā e 6, ma le 5, 2 ma le 1 1 i isi nuu e pei ona i ai faamaumauga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina Amerika Samoa o le aso 2 o Mati. E aofia ai ma le 41 na maua ai siama o le 435 tagata na faia suega po o latou test ananafi. E silia 19% o le faitau aofa'i o Amerika Samoa e le i atoa tui puipui, ae o tagata uma ua aafia ua fautuaina e nonofo pea i aiga ma o latou tauaiga e faanonofo esea uma ai lava mo le taofiofia o le toe pipisi atu o le siama i aiga tuaoi. E leai se isi o taofia i le falemai ona o le Koviti. Ua faamalolo le tumau ai nei le tamaitai sui ofisa sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O le mataupu lea na tuuina atu e le Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo le PSC i le Kapeneta mo lana faaiuga i le vaiaso nei, ma faamaonia mai e le tatou paaga Minisita o le Kapeneta ua uma ona faia i ai le latou faaiuga ma ua faamalolo le tumau. O tuuaiga o le ACEO i lona lē taua i le taimi o le tauofoga lona sootaga faaleaiga i le kamupani na lona lua lana ofo ae manumalo i le galuega. I le mataupu lava lea, o lo o teena le tamaitai sui ofisa sili o le vaega e gafa ma le faatupeina o galuega fai a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Agnes Stowers, le lipoti a le suetusi faalelotoifale a le Matagaluega, Sam Frewen. Ua i ai le tatou kopi o lea lipoti. I se faatalanoaga ma le tamaitai ofisa sili lagolago i luga o le telefoni na ia taua ai, o le mataupu ua i lima o le PSC po o le Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo mo latou suesuega, peitai e lē agree ai i le mea atoa. O le lipoti a le Suetusi Sili o faamauina ai le manumalo o le kamupani o le Transwork Limited i le galuega lea sa tauofo i le toe vali ma faaleleia mea valavala o le fale e nonofo ai le aufaigaluega. E tolu kamupani na ofo, o le $62,500 a le East and West Construction, $48,300 le ofo a le Transwork Limited, ma le $8,280 le ofo a le INF Construction. Peitai taualumaga o le faatinoga o le galuega lenei ina ua maua e le ofo na tulaga lua, $48,300 a le Transwork Limited. Na matauina ai e le suetusi a le Matagaluega faaletonu ina ua alu lana asiasiga. I lana tusi i le Faatonisili o le Soifua Maloloina Dr. Naseri o le aso 26 Novema 2021, na ia fautuaina ai, talu ai le ogaoga o le mataupu ma aafiaga o le sui ofisa sili i le totogiina o le galuega o taua i luga, ua fautuaina le avatu o le mataupu lenei i le Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo e suesue atili i ai. Fautuaina foi le Transwork Limited e faauma le galuega faatoa ave ai i ai le totogi. O ia fautuaina foi o tupe totogi uma lava e ao ona iloa e le suetusi e le tupu ai nei faaletonu. O galuega uma laiti pe tele a le Matagaluega e ao ona faatalanoa ma malilie i ai le Pulega ma faamaonia e le Ofisa Sili a o le i faaauauina. Ia ave le lapataiga i le tagata o vaaia galuega i le ma ia ave se lapataiga i le tagata lea o lo o vaaia le galuega faaleleia a le Matagaluega, le Principal Maintenance Officer, talu e le i faamaoni e faatino lana galuega. Ae mo le vaega a le Ofisa o Suetusi Lotoifale a le Matagaluega, ia o latou faamaonia mai isi tupe na totogi i nisi pisinisi e aiga i ai le ACEO ma nisi o le aufaigaluega. O le kamupani lea na ave i ai le faiga o le galuega Transwork i sailiga a le suetusi e faapea o le tauaiga o le sui ofisa sili o taua i luga po o lona father-in-law. Ua mautū mai ai nei le tapunia ai pea o galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i Mulinuu e le iloa se taimi e toe fai ai. E ui ina sa manao le o tulai mai le tofiga Peresetene amata ai le masina lenei o Mati galuega. O le le iloa o se taimi e toe fai ai Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ua molimauina i lana logo lea ua avatu i le mataupu i le faavae moni o le afioaga o Mulifanua, lea na tu'e faia i le aso 21 o Fepuali, e ui ina sa tusi atu i ai le Afioga a Taimalagi na o tala e lē mana'o e fai le latou faamasinoga i luga o ni tulafono e le o mautinoa. Peitai o le logo a le Lesitala o Faamasinoga o taua ai, ua faataatiaese i le taimi nei galuega uma a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa se i toe fofogaina atu se aso e toe amatalia ai. O le mataupu lea na vevela ai fetusiaiga a le Peresetene ma le Afioga i le Minisita o Matagaluega i le fai ma le lē faia o ni galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ma atagia mai ai nei le usitaia e le Peresetene o le tuualalo a le Afioga i le Minisita e lē agavaa le faia o ni faamasinoga ae o lo o faia suesuega a le Komiti Faa-Palemene i Tulafono 2020 Fanua ma Suafa o lo o fesiligia ai tofiga Pelesitene faapena foi tofiga faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le 5 ai lenei o aso talu ona toe fautuaina e le Minisita le Peresetene i le ala o mea e ao ona ia manatua. Peitai, ua alu ai nei le logo o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le toe tolopo ana mataupu ma e lē o iloa se aso e toe amatalia ai. Ata muana le siufofoga o le taeao fou mai Apia, manuia toega o lenei afiafi. And it keeps right on to hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. E au Whippia's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo maua ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosisi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fia atu matala atu o aao i le L Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le te pese nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masai pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange so le ngā reo Sofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu i lenei taimi. E, ma, ka ke koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. Taimi o le ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le Oi, palusami. Ia o lea ua tatou i lenei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i O lena foi la tau valaau atu e au, pe te silafia le fale lea le au Whipple Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia. E maua uma i ina se te alu atu uma sa le au Whipple's Junior Market, e totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California, 90805, o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le L Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni i le 562 247 1988. L Rupio's Junior Market. Ia. Ioe. E fai ma fai ni a tatou mafaufauga, ia e fai ma tatou fai mafaufauga lelei e Talosia o le leo le lau faafofoga mai. Lea ua outou faafogafoga uma i le malaga i le saunoaga a le Tamaitai Palemia. Tasi lea mea taua Samoa e te iloa ai le taitai filifilia, o lana fesootai ma ona tagatanuu, o lana tautala, ioe, e tasi lena mea e tatou te iloa ai taitai filifilia, e fua i lana gagana, ioe. E le upu lea na faaaoga e le Tamaitai Palemia i lana saunoaga, o le maa faavae ma le upu maaleale. O le maa faavae pei o le mea lena o lo o taulai ai le vaai a le Palemia ma lana Kapeneta ia ma le faigamalo fou lenei, o le a? O le tuu i lalo o se mea faavae, ioe, faavae mausali. E tasi lea mea masani ona talanoa ai le tatou polokalame i tausaga lea ua tea, o le eseesega o le mea o le faavae, lea ua tatou faaaogaina i ai le upu faa-Samoa i le upu e tau o le Constitution. E masani lava ona leoleoa atu ai le tatou polokalame. Lea la ua faaaoga i i e le Palemia le upu lea, e tau o le maa faavae. E taua le mea lea, o le galuega la a le Palemene, a le Palemia ma lana Kapeneta, ioe, ma le Vaega Faaupufai a le FAST lea ua tulai mai, e tuu i lalo se maa faavae mausali e agai uma i ai tama fanau a le atunuu o Samoa, mai lava i le talutalufou, mai lava i le laitiiti, fai ma talavou, seia oo ina iu aoga ma foi atu e toe tautua mo Samoa, le maa faavae lea na ta, a e toe faafogafoga lelei i ai, o le mea e toe utuvai uma i ai tama fanau a Samoa i le lumanai. E ese le matagofie. O le a le mea e tau o le faavae? O le a le mea lena e ala ai ona ou talanoa soo i le upu pe a o tatou o e saili le mea e tau o le faavae? E le o se maa, ioe, e faalima, o le maa e faamoemoe, o le maa lea e tumau ai luga le vae. Ioe, vae o ou aao ma ou aao i le mea na fausia mai le upu. O le faamoemoe o le maa, ia solid, ia solid le mea e tu ai luga le vae. Tu ai luga ou vae, tu ai luga ou vae. O ai e tutu ai vae i luga o le maa lea? A tulituliloa saunoaga a le Tamaitai Palemia, o le faamoemoe o le maa, le maa lea, le rock, lea e faamoemoe ina ia mau ai luga ia ou aao, vae, pe a tuu i le mea e sau ai le upu o le maa faavae. O le mea lea na ala ai ona ou finau tele atu ai i le upu pe a faaaoga le upu o le Faavae o Samoa. E leai lava se isi mea e mau ai luga le aao ma le manuia o tagata. E le manuia le tu a le tagata Samoa i luga lava po o se isi mea. O le mea lena na ala ai na disagree le tatou tautua ma le auaunaga i le faaaogaina o le upu faavae i le Atua Samoa e faa-Samoa ai le Constitution a Samoa. Ioe, we were very disagree from the beginning. Yeah. I was. Ou te disagree leaga ou te fiafia i upu o le gagana. Lea la ua faaaoga e le Tamaitai Palemia e fau se maa faavae mo fanau a Samoa. O le a le faamoemoe o le maa lea? O le a le faamoemoe o le maa lea? E le o fai mai, ioe, e fau ia po o le a se mea e fau. O le maa, e ala ona fau le maa, e refer i le mea solid and steady. Steady structure. Ioe. Faapena uma le mea o le tamaitiiti. E fai mai le Tusi Paia, a, o le tagata poto e fau lona fale i luga o le a? E le o fai mai e fau i luga o se mutia, pe fai mai e fau i luga o se eleele lelei. Faasino le maa lea e tautala i ai ia Fiame. E le o fai mai foi la Fiame ia fau se ogaeleele pe fau se fanua mo tupulaga o Samoa. Leai, fau se maa faavae. Tasi ia upu ese le taua Samoa. Faafetai i le Tamaitai Palemia mo le saunoaga, ioe, e faatupu totoga, e faaola totoga, e faatupu manatu i tama fanau a Samoa o agai mai. Ioe, mea lea e tau o le taitai e magafagafa le ola. Mea lea e tau o le taitai e tautala mai e i ai le alofa i ana upu. Ngai tago lea e compare, ioe, e compare ia Tuilaepa pe a saunoa, ia, ioe, o le a se faleaoga e te maua mai ia Tuilaepa pe a saunoa mai? O le a se faleaoga lea e te maua mai? Ia la lou faleaoga lea na maua nei i inei. O le a? O le upu maaleale ma le upu maa faavae. Ioe. O tatou ia e ola e ola i le soifua ma le ola maaleale, e le tatau ona tu i luga o le maa lea. E le tatau ona tu i luga o le maa lea, le mea tau o le tagata e maaleale le soifua ma le ola. Ioe. A lea la fai mai ia, ua faalogologo ma lou manino, e ese le matagofie o le faaaogaina e le Tamaitai Palemia ma lona aapa ane i tama fanau a Samoa, e le gata o le o atu e aoaoina ma le foi atu ma le atamai ma le poto ma le, ioe, ae a, e fusia i le mea lea o le faamaoni. Ioe. E fusia mea uma i le faamaoni, pei o le mea lena o lea na auga i ai ia le saunoaga a le Tamaitai Palemia. Ou te le iloa po o fea lea na fai ai le saunoaga lea, po o Savaii po o Upolu po o fea o Samoa lea na fai ai. A o nai upu lea ua ou aumaia le upu lea o le maa faavae, lea foi la e faapea ai le tala, ioe, a Peteru, o luga o lenei maa, ioe, e fau ai, leaga o le mea malo e faamoemoe, lea na ala ai ona ou avatua le tatou polokalame i le isi au polokalame muamua, o le upu faavae e fua i luga o mea e tutu ai o tatou vae. E tatau ona solid le mea e tu ai i luga o tatou vae, e tatau ona mausali le mea e tu ai i luga o tatou vae. O lona uiga, e mei ese loa vae o tatou ma le mea malo, tu loa i le mea vaivai. O le a la le mea vaivai e tu ai tatou? Manaia saunoaga a le Tamaitai Palemia, e faatupu manatu i tupulaga laiti, tupulaga fai mai ma le au galulue, le au galulue a le atunuu. E ola ai manatu, e oso fia galue. E i ai lava isi tagata ia e fai mai a latou, ioe, le mea la lena e ala ai ona fai atu le tatou polokalame, lea foi la o le a ou toe fai atu i le upu lea o le faavae. O le faavae o Samoa, e le o le Constitution. Ioe. O lou pese soo ia i le mea lea. Ae i ai lava le taimi e manino ai e sao ai le vale i le mea lea. Ioe. Leaga a tatou o e saili le mea e tau, e i ai le Constitution a le atunuu lenei o Amerika. Ioe. E i ai atunuu uma e i ai latou Constitution. E i ai foi taiala o atunuu komunisi. Ae ese le mea e taitai ai, e le ni atunuu e fua lo latou taiala i le Atua lea e talitonu i ai Samoa. O le uiga lena e ala ai ona tumau pea ma ou finauina le mea lea. Leai, e le o le faa-Samoa o le Constitution a Samoa, o le faavae i le Atua Samoa. E le o le faavae lena o Samoa, o le taiala lena o Samoa, o lana fono faavae lena. O lana Tulafono Faavae, a o le faavae lava ia o le solid foundation o Samoa, o Iesu, o le Atua, o lana talalelei. O i ina e mau ai i luga, le uiga lea o le maa faavae. Ia iloa e le tagata Samoa le mea e mausali ai ia lona faavae. Pe fepiopioai lava la le mea e agai i ai, a lea ua fai le mea le faleaoga tele lea mo tatou Samoa. Le Malo na uma atu nei ia Samoa, tulai mai, e feita i latou e lagolagoina le Malo uma atu nei ia te au, ae ou te le mafai ona ou alu ese, aisea? E fou nei latou i le HRPP, ua leva ona ou i ai i le HRPP. Ae na sasi loa le agai a le HRPP, o i ina loa na ou tilotilo ai, ua oti sao lava le mea, a lea ua faamaonia. Lea ua faamaonia. Ioe. Lea ua faamaonia Samoa ma e le mafai, o le taimi uma ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ou te le salua ni mea i lalo o le fala. Ioe, e faailoa pea ma faailoa pea ma faailoa pea, seia oo lava ina ou oti atu foi au ia. A oo foi i le taimi e faapea mai le Atua ia te au, ia ua uma foi le taimi o oe ia ma le lalolagi. Ioe, oso lava i le pusa uluulu lena, ia, ma e sau loa i luga nei. Ioe, tatou te o lava ma le manino i mea, ae le faapea na ona oo lava i le taimi o le a tatou apaapa loa i le Atua, ae na fai lava mea sese i le taimi o le malosi. Fai faaiuga sese i le taimi o le malosi ma le manatu e le iloa. Ua a nei? A lele ua vanevane uma i luga. Ioe, ia le mea lena. Ae ou te talotalo foi, i ai se taimi matou te faafesagai ai ma leitio ia i Ausetalia, ioe, le lagolagoina le HRPP. Ou te naunau lava matou te talanoa i luga i i, ioe, i se auala lelei, se i o matou talanoa. Lea la ua tago e lafo le link ia se isi o Toleafoa ma Tiumalu Matua, a o faafogafoga mai, matou te fia talanoa, ioe, se i o matou, aisea? Leaga o isi mea ia pei o lea e leo tetele ai mea sese. A lea ua ou fai atu, o faafefea ona ou iloa le mea sao? Ou te iloa le mea sao o le mea e au i ai le Atua. Ou te le iloa le mea e tau o le finagalo o le Atua. Ae ou te iloa le mea sao, o le mea ina ua lelei ma vaavaai i ai le lalolagi o tagata, o le mea e lelei, o le mea lena e i ai le Atua. O le mea la lena lea na ou falala lau lagolago i le vaega lea. E le avesese ai lou fai atu, ou te le tu vaelua, ou te le tu i o, tu i leai. E falala lau, ioe, i le Malo fou o lo o tu mai i le taimi nei. E faamaoni lou lagolago i ai, a oo foi ina avatu se upu e fesoasoani ai, e avatu lava le upu malosi. Pe fiafia i ai, pe le fiafia i ai, ioe, e le mafai ona ou alu ese ai. Ia, pena. Toe ki news a Samoa, na e toe faalogologo lea i le faaaogaina e le tamaitai o le upu lea o le maa faavae. Ioe. O le maa faavae, o le faavae o Samoa, e faavae i le Atua Samoa. E le faavaeina Samoa i lana constitution. O le constitution o lo o i ai totonu iugafono, ioe, o lo o i ai totonu ia le Tulafono Faavae, o mea uma i totonu o le constitution, ioe, can be amended. Lea la ua momono atu i ai ma le mea lea sa i fafo o le faavaa, o le faavae i le Atua Samoa ua tuu i totonu i i, meaning e mafai foi ona amend le faavae i le Atua Samoa. Mea na e le mafai ai ona alu ese le tautua ma le auaunaga. E i ai se taimi e pupula ai mata o tupulaga fai mai, na o latou iloa ai laia lea, e le sese le mea lea e taumafai atu ai le tatou auaunaga. Saili se upu talafeagai mo le Constitution a Samoa, taiala po o le taitaitama, a o le faavae lava ia o Samoa, e tasi pē lona faavae, o le a? Faavae i le Atua Samoa. O le maa, o le papa. Ioe. God, He is a rock. O le faavae papa, o le faavae mausali. Mea lea na pau ai le vaega lea. Aisea? Ua le faavaeina i luga o le papa maa. Ioe, ua le faavaeina o latou mafaufauga i luga o le papa maa malo e faavae, tutū ai o latou vae, a ua aumai faavae i o latou mafaufauga, i o latou mafaufauga o le manatu o latou e pito i popoto iā Samoa atoa. Ua a nei? E gau le sila i le fai. Manaia ia o lena upu. O le upu lea o le gau le sila i le fai. A e tilotilo o lona stem o le tau o le ogafai. Lea e tau e tatou o le papā fai. Lea e fai ai vaa fai, vai pafa'i foi. Ioe. O le upu la o le fai, o le laau o le fai, o lona tino mai, ioe, o lau ia i luga i i, o lona tino mai o le lau, o le... Fai mai la le, a e tago e ta le, e ka i le uamea, ioe, le fai, e alu atu lava le uamea nofo i le papāfai lea, e le fiti, e le pao, ioe, e leai foi sona leo tele. Po o le a le masau o lau ta e ta ai le pafai, e alu atu lava le uamea nofo lelei i le pafai, e leai se pao, e leai se a. Mea na fai mai, ua gau le fai, gau le fai, ioe, gau le sila i le fai, o le sila e refer i le uamea. O le fai e refer i le papāfai o le ogāfai. A e tāina i le, po o le a le malo o le uamea lea, e alu atu lava saofai lelei ai ioe, e le toe migoi. A e tāina le uamea e fetoai ma le isi uamea, o le feemo o, ioe, o Aloiafi, e pao leotele, ioe, toe fitifiti solo le mea e lavea ai ma se isi. Ou te fia iloa tagata Samoa na faia upu nei. Ou te fia malamalama i tagata Samoa na latou faia upu ia. E matautia le atamamai o nei tagata. O fea mea nofonofo mai ma mafaufauga? O fea na latou iloa ai ni mea o le... Ioe. Se ou te ofo sole. Ioe. E matautia le atamamai. E faapea uma la lea. Ioe. Na manatu maualuga uma, e le toe pau le HRPP. Aisea? O le mea malosi, o le uamea, o le mea silisili lona malosi, e popoto, e atamai, e atamamai. Ua a nei? Paka le pafai, gau atu lava nofo lelei ai. Alu atu lava le uamea, saofai lelei le pafai. Le toe migoi, leai se leo e pao, leai ni aloiafi e tupu mai ai. Ua, o mea vaivai, ioe, e aoaoina mea malolosi. A tatou o la, e tatou te le o mamao, tatou te tilotilo i aoaoga ia, ona tatou iloa ai laia lea. O le a la faiaina, tatou ia e lagolagoina le HRPP, tou te le o alolofa ia Samoa, tou te le o alolofa ia Tuilaepa, tou te le o alolofa i le HRPP. O le taimi ua tatau ona outou iloa ai, sese le mea lena sa outou lagolago i ai. Toe tapena se isi Vaega Faaupufai e i lalo mai o le la ma le masina o latou mafaufauga. O le vaega lenei nei, e tea mai i lalo Iesu, ae faifai mai luga mafaufauga. O i ina lea e oti ai le mea. E tilotilo ai Iesu faapea, sole o ai la e tea atu i luga? Fai mai, sole o le vaega lea. Fai mai loa ma Iesu, ia, foi i lalo. Se se i tau iloa ea le mea e gata ai le iloa ma le malosi o le tagata. Ioe. Se i tau o ea ma tau iloa le mea e gata ai le malosi, a o le a tou omai, tou omai, o le a tau mai i le lagi lo outou, ioe. Ia. Ea, e sao pe sese nā mea. Ea. A oki le aufeita ia au le feita. Ae leaga e fiu e sue se mea e, ioe, e iloa ai le sese o le mea lea ou te talanoa atu ai. E fiu, a i ai se isi e sau fia debate ia te au, tasi lena au meaalofa. Ioe, o le mea tau debate. Ia, leaga e le tatou te fiu e faamatala, a o i ai se Samoa lelei i lana gagana, sue se upu faa-Samoa lelei ai le tatou Constitution, le, e le tatau. Vaai, lea ua omai lava aveese le upu na tuu e toeaiina i fafo lea, e leo ai le, le taiala o Samoa. O le a le upu na i fafo o le faavaa? Faavae i le Atua Samoa. E le i valea toeaiina na tuua i fafo. E valea tagata na tuua i totonu. O le mea moni ma o le tala moni le tala lea e fai atu. Na atamamai toeaiina na tuua i fafo, ae valea tagata na tuua i totonu o le Constitution. A lea toe fai atu, anything inside that book, inside that Constitution, can be amended. Can be. Afai la ua tuu i ai ma le faavae i le Atua i Samoa, i totonu o le Constitution, e mafai foi la ona sui. Faavae i le Atua Samoa can be amended too. Yeah. E sao pe sese. E le i valea la toeaiina ia na tuua le mea lea i fafo le... Aisea? Se leaga e leo ai le taiala o Samoa. O le Atua e mamalu ai le mea atoa lea. E ese le atamamai o toeaiina. Atamamai. Ioe. Na tuu i fafo le tusi mafiafia, tuu i fafo i i o le a? Faavae i le Atua Samoa. Ma le mafaufauga, e tuulima atu i isi augatupulaga, e faasolo atu i isi augatupulaga e fai mai. O le a? O mai le isi augatupulaga muamua taumata i le mea lea. O le a le mea e tau ai mata? Taumata i le faavae i le Atua. Aua ne i tou omai ma ni tou faavae e fai e outou, leai. Tetē fela i le mea lea i tua i le mea lea. O le a le mea lea i tua i i? Faavae i le Atua Samoa. E le faavaea Samoa, o le mea lea i totonu o le Constitution, o ona Tulafono Faavae, o ana Tulafono Faavae. Ioe, o ana, a tuu le upu e ala ai ona faaaoga le faavae i o ana mea amata, o ana Tulafono amata. Ioe. A o le mea na tuu e toeaiina le mea lea, o le mea lea i fafo i i le faavae o le Samoa, e te fanau mai, e fai oe ma faipule o Samoa, e te muamua tau ou mata i le mea lea. Lea na lafo ai foi lafoga a Tuilaepa i le Faamasinoga. Se tetē fela i le, ioe, ua tetē tenei la fela i le, i le, i le Constitution, ua a nei? E lena, e tatau ona toe vaai le faigamalo i le mea lea. Leaga o lea ua tatou vaavaai uma i le pau, ioe, o Nebukanesa, e le se pau, pau lava i le pau e gata ai le pau. Pau lava i le matua le toe tu lava, e le toe tu, ma e le toe tu lava. E pau lava i le pau, ia lea ua vaavaai ai le lalolagi. E le gata ina mai, faatoese. O le a la le isi mea e manao tatou Samoa e faamatala ai mea ia ou te talanoa atu ai? Ioe. E le se tamai pau, o le pau e gata ai le pau. Ma o le pau lea o Papelonia, e le toe tulai mai. Ioe. A pau lava lea o si mea, ioe, le Malo fou, toe silasila totoa i le mea lea na i fafo i. E le i vale le faatatau o tatou tuaa ma matua. Na ta i fafo o le tusi lea. Le a le mea? Faavae i le Atua Samoa. Lava lea ma totoe e tau i ai le vaai a le tagata Samoa o e paia la mea ia i totonu o le tusi lea. E taua mea ia i totonu o le tusi lea, ina ua, ae a tatou atu nei tau na o le tusi e tatou o le a se igoa i fafo, e pau lava na o le mea, ai, maumau le taimi e faitau ai fua. Ioe. O le mea tatau a lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o si a matou augani lava lea. A outou silasila i le Tusi Paia, e leai lava ni upu e tele i fafo. Pau lava upu e lua i le faapapalagi, Holy Bible. That's good enough e faamatala mai le Holy Bible o a mea ia i totonu o le faavaaululi lea. Lava upu na e lua e faamatalaina le mea o lo o fau ma soloi i totonu o le faavaaululi lea. O le a? Tusi Paia. O le tusi, aua ne i e soona pai ai, ae le faitau ma le, aua te pai fua i ai. E sau le upu o le paia. Aua le pai fua i ai, o le mea sa e pai i ai. Ea. A e le fiafia e le o se tagata e fiafia i le Atua, aua te pai i le tusi na. Aisea? Se leaga e mamala, e paia. Faapena uma le faavae o Samoa. E matautia mafaufauga o toeaiina ma tama o le atunuu. Ioe. E le i tuua ai luga faapea a mea o le taiala o Samoa, a mea faapea mai o le taitaitama o Samoa. A o le a? O le faavae o Samoa. Faavae i le Atua Samoa. Ae o atu le aualii ia tuu i totonu. O le a la le mea sau loa ma le faipule fou e sau i le isi 5 tausaga. O le a lea tusi alii? Se tusi faalupega pe se tusi a? Aisea? E tau lava mata o le tagata i fafo, fai mai upu la i fafo, o Samoa e faavae i le Atua. O ai le Atua o Samoa? Ia vaai laia. Ia vaai laia. Ae a taulagi mai nei le, ioe, le aganuu, taulagi mai, ioe, le isi ma le talalelei, taulagi mai, ioe, a le matua popoto lava tatou e matau mea ia, ae matua oti atoa le mea. Tatou Malo fou, a i ai so outou taimi toe silasila i le mea lea e fai atu ai le tatou polokalame, toe aumai le faavae i fafo. Ou te le iloa po o le a le mafuaaga fai mai e ave e legalize, e legal, lea faatoa legal i totonu ina ua tuu i totonu. A o le mafaufauga o toeaiina na tuu ai le faavae i fafo, o le, o le Atua e na te malutia Samoa ma ana upu amata ma ana Tulafono amata o lo o i totonu o le tusi lea. O le Atua e mamalu ai, o le Atua e tulai ai Samoa i le papamaa malo. E mausali ai le tu a Samoa i so o se mea e feagai ma faafitauli ma faigata o le ola nei. Ioe. Ai a na o ni toeaiina o maimoa mai o latou tuugamau ma mata. Ia manatua e i ai lava upu a le atunuu. E i ai le mamalu o le atunuu i totonu o le falefono, matamata uma ane i le a? I suiga o mea ia na tasui atu nei. Tasui mea na feola ai toeaiina, nai taavale na feoai ai, o auala. Tasui le taimi a tatou feolai. O mea uma ia e tatau ona toe vaai i ai lo tatou atunuu. Ioe. E fua i le a? Fua i le pau maulalo o Papelonia. E fua i le pau maulalo, maulalo lava o Papelonia. O ai Papelonia? Ia lena ua e silafia, lea ua ou iloa. Ioe. Le Asia. Ioe, o le fagu lea o le Asia. Ioe, e pei e fai ma tova atu faapena nai komeso la i le tatou polokalame. Tatou uma e fiafia i le vai lea. Ia, pei ona ma talanoa atu ai ma ou talanoa atu ai, o le vai, ioe, e o faatasi la ma le mea lea faavae lea ou te talanoa atu ai, ioe, inu ma tatalo i le Atua. Ioe, e fesoasoani mai ia i tatou. A o e fiafia e inu le vai lea ma faaaoga le kulimi lea i lou tino tulou, e le pine ae maua lou malosi fou pe afai e a, o mea uma tatou te faamoemoe i le Faavae. O ai le Faavae? O Iesu Keriso, o le Atua o Iesu lava lea, o le Faavae lena o Samoa. O lana talalelei, ioe, o lana talalelei na taunuu atu i le 1830, a o le Atua lava ia, o lana talalelei faatoa taunuu i le 1830, a o le Atua lava ia o Samoa, ua leva na i Samoa. Na ia faia Samoa ma nofonofo ai i Samoa. Manatua foi o le Atua e talitonu i ai Samoa, e mafai na i Niu Sila, e mafai na i Aikupito, e mafai na i Saina, e mafai na i inei i le taimi e tasi. Ioe. E le i faapea la e le i ai le Atua i le taimi tatou te taua Tagaloa, tatou te taua le Atua o le vao, le Atua, a o la e i ai le Atua. God was there from the day one. E le i faapea faatoa taunuu atu le Atua i Sapali i le 1830, o lana tala e lelei na taunuu atu i le 1830 ma tapena ai loa le faavae o Samoa. Ioe. Manino ia mea. E o lena, o le mea tonu lava lena e tatau ona tatou tilotilo totoa i ai. E le na o le tatou o atu, ioe, uma ona faamatala mai e le faavaa ia tatou, susue loa ma le faavaa, o le a le mea la e i totonu lea e fai mai le faavaa e faavae i le Atua Samoa. Ia faitau atu loa lea. O le mea la le i tua o le faavae, e na te avatua foi ia te oe ma au le malamalama, o a mea ia i totonu o le faavae. Ioe. A o tatou o ai la e mananao e amend mea i totonu, ia, o e amend. Ae sa, sa, sa seula ne i sau fai mai e amend. Lea la ua le amend, ae aumai gagā i totonu i i. Sei mai fafo i i, aumai nana i totonu i mea lea e i ai Tulafono Faavae ma faiga o, ioe, Tulafono ma upu amata o le atunuu o Samoa. Ia la ua alu ese ia ma le mea lena, ioe, tatou agai i i, leaga o lea ou te i i le tatou vai lea, ioe, tatou koma mai le vai, ioe. O oe lea e te le i ua e inumia le vai, e lelei lou silafia lelei. Ioe, e iloa, e le faapea o le vai lea, ona e faalagolago ai lea i le vai lea i lou soifua maloloina. E sau faatasi ma le mea pei se discipline. E discipline ai lau ai, e discipline ai lau inu, e discipline ai ia lou ai mea suamalie. Tatou na e mai i le diabetes, i le suka, ioe, e le faapea o le vai lea na e faatalale ai lea i au medication. Ioe. E te inu le vai faatasi ma au medication, suka, toto maualuga, o le a lava cancer, o le a le ituaiga mai gugu na e te maua ai, e te le faamoemoe na o le vai lea. Afai ua avatu e le fomai ia te oe medication, inu pea faatasi ma le vai lea, seia e alu atu e vaai lau fomai, faapea mai lau fomai, o le a le mea ua tupu, what is going on with you? Ia ona e fai loa lea ifo, aua te, ioe, ona e iloa lea, ia lea ua le vai ia te oe. O le, o analeila, i le itula e 10 na ou alu e vaai lau fomai, ioe, o my regular check up. Na ou alu la na ou polepole, ioe, i lou liver, ona e i ai le history o le matou aiga, e i ai si ou uso na maliu i le liver, ia, ma ou kidneys. And here is the good news, my friends. E aumai ou kidneys, fai mai le talaula a le fomai ia te au, your liver is the most healthier liver in the world. O lana talau pei e aumai faapena lana tala ia te au. Your kidneys, but you still remember you better watch out your intake. Ia o lena, o lau tala fiafia lena a i o faalogologo mai le tina o tamaiti. Ioe, ua tau uma le tala a le fomai ia te au, ua ou sau fiafia i le fale. Inu le vai ma e tatalo e fesoasoani atu. Ioe. So o le vai la lea a faapea o lena e te fia malamalama po o fea mea e inu i ai, e le se vai e faapitoa mo se faamai se tasi pe lua pe tolu. Pau lava le aoga o le vai lea, o ou musele po o cells o le tagata. Manatua foi o oe ma au, O tatou e fausia i Musele. O tatou na fausia e le Atua i Musele e amata mai le tumuai e tau le matiutiuvae, e i ai Musele o tatou mata. Ioe, o Musele uma, cells. Ae fai mai le tala, a faasolo ina o tatou, when we grow older, our cells percentage is going down. E moomia la le nonofo i luga o tatou cells, ma ae ala ona faaletonu cells o tatou po o musele, ina ua tatou faasolo ina matutua, ae alu ifo i lalo le pasene, ona o meaai, ioe, ma medication o lo o tatou faaaogaina. Tatou ia e take medication, o le aumai e medication o fomai ia tatou e fesoasoani ai. A ia vai, very common sense. O medication e faaleagaina ia o tatou cells po o musele. A o le vai, na te toe restore ina, ia le mea la na e aoga ai le inu faatasi o le vai ma medication na e avatu e le fomai. Remember, medications is a total different thing from what? Supplement. Supplement is not a medication or medicine. Ioe, e le se, e le, aua ne i aveseseea, ioe, Samoa e le atunuu, faamolemole, faafofoga lelei mai, ioe. O le asia is not a medicine, it's a dietary supplement. Mea foi na e ala ai ona a e valaau le tagata ae fesili atu le tagata, e pasia la e approve e le FDA, pau lava lau tali e fai ai, you don't, any supplements, any dietary supplement, they don't have to approved by the FDA, but they are regulated by the FDA. Yeah. Manino, alu e fai au sailiga na e fai mai le sese lau tala le fai atu ia oe. E le mafai ona ou sau soona talanoa atu se mea, ou te le i alu muamua e saili. So o se mea ou te talanoa atu Samoa ia te oe, ua uma ona tigaina ai lota mafaufau. Ioe. So o le uiga la o le vai lea mo i tatou, mea na lea na faaigoa o lona igoa lea te vaai ai, o le Asia Redox Cell Signaling Supplement. Ia, o lena. Talanoa i lou soifua maloloina, o le health o tatou. Ia, e ma lana lotion, ia, o le lotion, ia, o le vaega o le a foi, for our blood circulation, e circulate ai le toto, mea na e tilotilo ne i te i ua avatu le tatou lotion, mo i tatou lea e faaaoga le lotion. Ou te faaaogaina i ou foliga, but e le o faaaogaina mo le faamoemoe foi lele e toe, ae a e tilotilo lelei i ou foliga na e vaavaai lea i ai, it's not so much a moisturizer, it's not a moisturizer, ia, it's not a moisturizer le mea. Ae o le vai e penetrate i totonu o lou skin, e na te, ioe, e faagaoioiina ia le toto o totonu o le e mafai foi la te vaai i le suiga, e penetrate le mea lea i totonu, a tago e gigi ai lou tino, e te vaai atu lava ua leai, a ua dry ai lou skin. Ioe, na faatoa faaaoga loa lea o lau moisturizer na e te faaaoga, ioe. Ae o le mea la le uiga o le tala, o lotion ia tatou te vaai i ai, e gata i fafo i le surface, e gata i fafo i le surface. Mea na e ala ai ona iila mai ou tino pe a tago e faaaoga le lotion, e gata i le surface. O le tama lea, e penetrate, ioe, e penetrate e goto i totonu o lou tino, mea na e ala ai ona dry. E dry nei, dry taeao, dry, but the following, e te faia soo loa, and then you will see the difference from your skin, from your face. Ioe. E le faapea e alu atu le vai lea, le mea lea faapea e alu atu le vai lea aveese wrinkles. Ae te tilotilo i ai, e le umi, o le uiga o le vai e penetrate totonu, e na te galueaiina le pau toe faamafolafola. Ia, a faapea ne i te i ua e faapea ua ou, ae tilotilo mai i ou foliga, pei ua tau lanu enaena lou pau, pei ua toe foi lota pau talavou. Ia, o le taimi e le i, atonu e fai mai nisi o ita o le toeaina, leai ta te le i toeaina, o lea lava e talavou le mea. Ioe, o lea lava e, mo tatou uma la i le vai lea, e aoga le vai, ou te le polomisi atu ia te oe until you take it. Ioe. Aua ne i galo, e i ai isi tagata e le tutusa ou hormones ma hormones o au. E eseese uma a tatou hormones. E eseese uma a tatou immune system, e eseese system o tatou. O le isi tagata, e fiu e inu atu fai mai sole se o ka fiu le inu sole le mea e le e le kiga o ka kuli. Ioe, ae e vaai, e i ai le mea pei se mafaufau, e i ai le mea pei se mea paepae lea i luga i uma ona fai atu le tala, a e inu atu le tasi le ipu i lau dose e le o respond atu le tino, fai mai la le maso paepae lea i luga i i, se foloai ni mea se lua. Ioe, faaaoga ai ni mea se lua, o le a inu atu lava le tasi o le a atoa le masina o lena e te kasikasi ai lava ona o le musu ina vave uma le fanu. Leai. E lua loa vaiaso e te iloa e le o respond mai le tino, then double the doses, double le taeao, double le afiafi. Aemaise lava tatou na i ai le special conditions. Ioe, Samoa ua tele lou talanoa atu i le mea lea, leaga e i ai le aoga, lea ua aoga ia te au, ioe, e aoga i le tina o tamaiti, ia ma e toatele foi nisi o i latou o lo o latou molimauina. Ae aua la ne i tago le tagata e toatasi tago atu ua le, e le o aoga ia ia, ona faapea loa lea lea ma aumai tala e faaleaga ai le vai. Ia e pule lava oe, ioe. A o lea e fai atu le tala, ia, a faapea e te manao e oka lau vai, e te valaau mai i le, auoi. Ia, faamalie atu lea foi ua oo ese telefoni ma au. Ia, tasi la le telefoni lea ia te au, valaau mai i le telefoni 562 360 0062. Sorry ua leai telefoni a Niu Sila ma Australia sa i i. Ae valaau mai i le 562 360 00 a leai 562 370 0062. Ioe, toe faafofoga mai tatou i nei Amerika, Alaska, Hawaii, o Amerika Samoa, Guam, telefoni mai i le 562 370 0062. Mo i tatou ma se i maua le telefoni mai Australia ma Niu Sila o lo o ua leai le pepa sa i i, ia ona toe faailoa atu lea. Lea. E pei o nai vaega na e faailoa atu i ai le vaega o faasalalauga faapisinisi Samoa. O le itu tau pisinisi o le vai, ou te le talanoa atu i luga i i, ae valaau atu ia te au pe te valaau i Niu Sila ma Australia e faamatala atu ia te oe le itu tau pisinisi, ioe, lona itu, leaga e le promote ina e lau auaunaga ma lau tautua ia le business side o le vai. Pau le mea e tulei e au, ia o le health, po o lou soifua maloloina. Afai na e inu ai e le o work ia te oe, then don't do it. Ioe, pei ona ou fai atu, e le tutusa uma a tatou. Ae valaau mai la e oka, e oka, ioe, o le tau o le oka e 160, faafofoga lelei mai leaga e tele tagata na e fenumiai i tua. A e oka, if you are non-member, e 160 US dollars lau oka. 160 if you are non-member. But ka talanoa ma e fai mai se tala e faaata ai au, then I would use, ioe, e avatu ai ia te oe, then 130. 130 e faatau ai e oka e oe. Ae sau when you come to become a member, if you want to become a member, ioe, e 250. 250, ioe, o lea ua sii le tau o le vai mo lo outou silafia, a sii Amerika, e sii foi Niu Sila, e sii foi Australia. Mo le silafia le vaega lena faamolemole, e sii, a sii loa ua sii le $10, sa 240, lea ua 250 mo lo outou silafia. Ia le mea lena, ia ma le tatou valaau mai, ia faamalamalama atili, la aumai le taimi o au i le vaega lea. Ia, o vaega na, o vaega faapisinisi Samoa i lau faafofoga mai, ae e le mafai lava ona ou te manatu o lea ua vaai atu i le tatou taimi, ua fia le taimi lea ua i ai, 7:28 lona uiga, ta loa le 8, ia ua tatau foi ona momoe tamaiti aoga atoa i ina, ia ma lau 3:30 itula na ou tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa. O le upu maaleale, lea na faaaoga e, ioe, ia e vaai foi la i le upu lena lea na masani ona fai mai o le, lea na faaaoga e le, o le aleale, a omiomi faaniu aleale. O i ina foi la e maua mai le upu lea o le tagata e maaleale, sensitive. O le a sau faapalagi, pe sao lau faapalagi lea e faapalagi atu ai. O tatou foi e maua, o au le isi tagata sa maua tele i le mea lea o le sensitive. Ioe, lea la e maua ai le tatou faa-Samoaga o le tatou upu lea, o le tagata maaleale. Te pe aumai se isi upu faapalagi, ioe, fetaui ma le upu maaleale. O le upu la le maaleale, e ave ia i tatou nei o le leuae a, ioe, ita. O le leuae, ita. Leuae, ita. Pe faapena. A. Ae fai mai la le upu lea a le tatou atunuu, e tatau ona vaavaai, lea la na faaaoga ai le upu, lea foi na faaaoga e Tuilaepa le upu lea, o le a foi le igoa o le upu? Omiomi faaniu aleale. E eseese uma lava faauigaina e tagata o le upu o le omiomi faaniu aleale. Ae vaai i le uiga o le upu, o le niu, o le niu o le ae alu i luga ae alu e te masani ona e ae le niu, e te alu atu fitifiti le niu. E te alu atu fitifiti le niu sasami, o le niu e le iloa e oe lea e te faafogafoga mai pe a faapea e uma lou olaga e te le i ae i se niu. Manaia, faina po o faina tolovaa, tasi lea upu, fulufululele, nervous, sorry, e leai, e le fetaui le nervous i le sensitive. O le a se isi upu e o faatasi ma le sensitive? Ioe, pei e faamatala i ina le upu lea o le maaleale. E fai mai la ae alu atu e fitifiti le niu, e masani ai tatou ia e masani ona o e a foi, e koli mai niu e fai ai le vai foi lele o le laufia. E alu atu ona koli lea o le niu ona e alu ifo lea e faasa ona pau. E u ae i lou fofoga tulou, ona e alu ifo lea ma o i lalo e sa ona pau. A oa foi la le niu lena, tatou ia e masani i le oa o popo, masani ai au. Ioe. A ua oa le niu mosui, ioe, e faapena la sau ai le upu lea, o le a omiomi. O le oaina o le niu mosui, po o le niu foi lele e te fitifiti atu e le i matua lelei, e faaeteete, e omiomi le oaina o le niu. Aisea? E te soona tutui loa i le melei po o le a se mea, ona pa loa lea o le niu. O le niu mosui la, there you go, handle with care. There you go. Tai pei o meli foi ia e te alu atu la e tuu mai le sticker i lau afifi lea o le a ave, please handle with care. Ioe, e maaleale, e foi o le a le isi upu lea i luga atu e a foi le tau o le upu lea na tau mai e faina, faina. O le a foi faina le ta upu, na fulufululele, e faapena i le va ma tagata. A o le mea lava e te tago e uu i ou lima pe a, lea manaia le upu faapalagi lea, handle with care. A e tago foi la e oa le niu mosui, e te vaai i le tagata e faaegeege lelei, e omiomi le oaina o le niu. Aisea? Ia aua ne i pa le niu. Ea. Mea la lena e fai mai ai e omiomi faaniu aleale. Ioe. Ngā pei a faaaoga la i ni fuaiupu ma faaaoga i ona uiga, se gāgā e gā aua ne i iloa e se isi. Gāgā e ni a tatou mea. Le uiga lena. Ioe, se omiomi faaniu aleale. Ioe, o le faapelepeleina o le niu aua ne i pa, e tutusa lelei lava ma le tatou taumafai e gagā ni mea aua ne i iloa e isi tagata. Ia le uiga lena, e a la, e manaia ia mea mo tatou. Ioe, ia lena Stu, ioe, e fai faaeteete, e faaeteete faalelei, lena manaia, na, e faaeteete lelei Sophie, ia gagana mai le gagana tusitusi leaga na e te gagana mai le gagana tautala, a faaeteete, ioe, pe a malo faafetai, malo ia le tele tatou ia ua aumai ia le fautuaga, o mea lelei uma ia mo i tatou uma lava, a vulnerable, vulnerable, ia, ioe, toeitiiti lava fetaui i ai a June, manaia, faafetai tele mo le tatou sao i upu ia o le tatou atunuu. E taua nai mea ia, e be careful, manaia, ioe, manaia upu ia e Tamauli ia ma tatou uma, a foi o le tatou faleaoga lenei. Leai, ou te sau loa i i toe manatu e e o le mea la lena e tau o le faafiapoto. Ae o lea ou te fesili atu ia te oe, aisea? Ou te le iloa mea uma. Ae vaai la i le tele o le tali lea tou te aumaia. Mea lea e tau o le faleaoga. Ioe. Tatou aooga uma ai i i. Manaia, ioe. Tagata lea na aumaia le handle with care, lea ua repeat mai e se isi, ioe, handle with care, thank you so much. Ioe, mo le upu lea mo i tatou uma. Sugalu le ota, faapelepele. Ioe. Ae a e tago la e fai mai, aumai le mea sese lea se i tatou faapelepele. Tatou te faaaogaina loa le fuaiupu, it doesn't make sense. Ioe, e le make sense ai la le fuaiupu, le upu faapelepele, pe a tatou taumafai e nana se mea sese. Ioe, tatou te le faapelepelea se mea sese. Ioe, ioe, mataetae, manaia, manaia, ia, na. Vaega mulimuli lava ou te agai atu ai i lau polokalame, ina ua talanoa le Tamaitai Palemia ma ia aumaia ai le lagona, ioe, ne i te i ua ou le pai atu i nisi, o le faauigaina e faifaimalie. Ia lena pea po o pea semu, ioe, a tama mai, ia, manaia le aputiputi. E tai foliga tutusa upu, ae tatou te faaaogaina loa i fuaiupu, ona eseese loa laia lea. Ioe. Tai pei lava o le upu lea na ou fai atu, o le aoao ma le aoai. Toatele o tatou e fai mai e tutusa upu na e lua. O le tatou polokalame, e le tutusa. E le tutusa le aoao ma le aoai. O le aoao beforehand, a o te le i faia se mea e muamua aoao lau fanau. E o loa lau fanau i le aoga fai ai se mea sese, o le mea e sosoo, na fue loa lea o lau fanau ma fai le aoaiga. E aoai tamaiti, e le na o le fue. Ioe, e fue ma fai ai loa ma le aoaiga. Ae ala la ona aoai, ina ua uma ona fai le aoaoga. Uma ona aoao, e ala ona fue, ona sa aoao, ae musu e fai le aoaoga, then fai loa le aoaiga, fue ma aoai. Manino, mea na e le mafai ona alu ese le tatou polokalame ma le meaalofa a le Atua ia Samoa. Fractile, na mataetae, ioe, e faaeteetegata, ioe. Mo i tatou ia e palu faatasi le aoao ma le aoai, e le tutusa, ioe. Na ua ou fai atu, o tatou lava, fai mai le upu a le tusi, ia aoao le tama e tusa ma lona ala, ma ona ala. E le o faapea mai le tusi, ia aoai. O le aoaiga, o le mea beforehand and afterwards. Ina ua uma ona aoao oe, aoao ma au, ae ta o lava fai le mea sese, fai loa ma le aoaiga. Aoao muamua, aoai e mulimuli. Ioe. E tai pei foi o le upu lea ou te pese soo atu lava, lea e faaaoga sese soo lava e tatou, o le a? O le nofo a alo ma le nofo i alo. Nofo a alo ma le nofo i alo. O le nofoa alo, tilotilo i upu na e fai ai le nofoa alo, nofoa alo. O le upu na e fau ai le isi upu, nofoi e faasino i lou nofoi, i le muli o tatou tulou. Ioe. A tatou talanoa ae faafofoga atu la i le tagata na te faaaogaina le upu nofo i alo, na e musumusu lea i ai. Ioe, e faapefea ona maua lau upu lena o le nofo i alo? Ioe, na faamatala mai loa laia lea, na e iloa ai loa laia lea, e le tatau ona tatou toe faaaogaina le upu nofo i alo. Aisea? Nofoa, nofoi. O le nofoi e nofo i luga o le nofoa. O le faamoemoe o le nofoa e nofo ai le tamā o le aiga. A ave la i upu lau afioga i le, ioe, lau susuga i le faafeagaiga, le mamalu o le aiga ma le nofo a alo, o le faamoemoe o alo o le faafeagaiga, e tatau ona faasolo uma e nonofo i le nofoa lea pe a uma atu lo latou tamā. Ioe, a e faafogafoga atu la i se tagata o faaaogaina le nofo i alo, musumusu i ai. E te fiu e sue le continuation o le upu lea o le nofo i alo, na e tilotilo lea i tusi o le Tusi Paia, Tupu muamua, Tupu e lua, nofoaiga, Tupu muamua, nofoaiga, Tupu e lua. nofoaiga, o le nofoa e faasolo uma i ai tupu o le feagaiga tuai. E le o faapea mai o le nofoiaiga, nofoa. O le faamoemoe o le nofoa, e nofo ai le nofoi. Sau le nofoi o oe po o le goo o oe, saofai i luga o le nofoa. Ua ta faamatala soo lava lea mea, ona e fai aso lea ta te faalogologo atu lava, o le nofo i alo lava, o le nofo i alo, o le nofo i alo. Ioe. Ia lea ua fai atu le tatou polokalame, nofo a, o le nofoa ma le nofoi. Nofoa alo, nofoi e faasino i le goo. Ioe, o le nofo i alo. O lona uiga a faasino i alo, nofo i alo, fai mai o tagata e le i fananau mai o lo o i le laualo. O le pepe, e faapefea la ona tatou nonofo i pepe e le i fananau mai? Ioe, peitai o le nofoa, o le nofoa e nofo ai le nofoi, a e oti atu oe ma pe atu lau pasi i lenei, ioe, na sau loa lea o le isi tagata, o lau fanau, o ou alo, o le faamoemoe, pe a faapea na faalogo i le aoaiga ma le aoaoga, e saofafai i luga o le nofoa lea. E au uma i ai i alo ma fanau, mea na e ala ai ona tau o le nofo a alo. Ia e pei o vaega na e faauma atu i ai. Ioe, a e toe faafogafoga la i se tasi e faaaogaina le upu nofo i alo, ioe, ia, Suema o lea e faapea mai ma Tusi Paia onosai faapalepale. O le a le... Ia, ae vaaia leaga o lea e fesili mai, pe fesili mai le tagata lea i le upu Tusi Paia. Ae vaai foi la i le upu lea o le paia, e sau le upu pai. E sa ne i e pai, e tago, e taga ona e pai, e taga, e sa ona e pai. E sau ai i ina le upu e te pai loa i le mea uliuli o lou mata, tiga loa. Ioe, e ala ai ona fai mai e paia ai, o siota lava lima, e paia, ua pai lou lima i le mea uliuli o lou mata, ua paia ai lou mata i le lima. O lona uiga o le upu paia, ioe, ua e paia. Fai mai upu a le atunuu, tatou te paia loa le pa i Fualaga, sua Tule aua le alii o Malo. Ioe, tatou te pai loa i le pa lea i Fualaga, fai mai na sua lea o Tule aua le alii o Malo. So o le pai, e sa ne i pai, le mea lena e maua ai le upu a tatou o le paia. O le paia, o le a le upu paia? O le mea e sa ne i pai i ai, o le mea e taga ona pai i ai. Ioe, le mea lea e faaaoga ai e tatou le upu o le Tusi Paia. O le tusi e le soona tafao tafao lava lea alu atu papai i ai. Ioe, o le tusi o le ola. Ioe, tatou, a faapea e sa ona pai i ai, lelei, ae mafai foi ona faapea, o le tusi e tatau ona pai i ai so o se tagata. Aisea? O le tusi o le ola. O e pai i ai ma faitau, ae le na o le pai i ai ma teuteu ai ia le fale o tatou. Ioe, ae le faitauina. Ia pei o lena, le uiga lena o le taua o upu o le tatou gagana, ioe, e lelei ona tatou tatala i upu a ua tatou malamalama pe faapefea ona maua upu o le gagana e ala ai ona ou finauina pea, o le gagana a Samoa, e le o se gagana na togi mai le olo i Papelu pe na togi mai le lagi. O le gagana na fau e tagata e ala i le mataisau o le Atua na aumaia le mea pei se mea paepae lea i luga i o tatou, ioe, e faamatala ai le siosiomaga o Samoa, o le gataifale i le sami ma le vao ma le vateatea. O i ina e fausia ai le gagana a Samoa. Manuia tele oe Samoa. A o le i uma lau polokalame mo oe, ia, e le mafai lava ona ou alu ese ma le faaiuina o lau polokalame. Ou te agai lava i le Tamaitai Palemia, ia, ma le mamalu o le Faigamalo, e avatu so matou sao, matou te faamalo, matou te faafetai i le taitaiga o le atunuu, e pei ona ou fai atu i le taimi nei, e momoli atu le agaga faafetai lototetele, ioe, ioe, aua lava le taumafaiga o le mauanoano o le gasu lea e le i taitai ae i luga. Masalo lava e uma le 5 tausaga lenei o le Nofoaiga, e le i taitai uma ane i luga faaletonu ma ogaoga na nonofo ma le Malo talu ai. 20, 40 tausaga talu ai, e tele lona afaina. Ae to le pulou ia Fiame, e pau lava le mea ta te tau matamuli ai, taitai e le tamaitai lena fanua o Samoa, le sa o Samoa i le taimi nei. Ae le o se mea la e nene'e ai Fiame, o le mea e tatau ona mitamita ai. Tasi lea upu, ioe, o le mitamita. E ese le mitamita, e ese le mimita. O le upu mitamita, e maulalo lava lona faaaogaina. Ioe. Fai mai upu o le pese a le EFKS 34, aua ne i mitamita tau lava o le satauro e mitamita ai le tagata. Ia, pei e faapena, ioe, ia le tatou polokalame i le tatou auaunaga i lenei, ae faafogafoga mai pei e alu ma feto'i au i le polokalame ma ou te le toe manao e ou te toe faaaogaina le upu polokalame. Ae fesoasoani mai pe a mao atu lou faaaogaina o le upu polokalame, ou te naunau lava e faaaoga le upu auauna po o le tautua. Ioe. Uma faapena, Fiame ma le aiga, faafetai, malo toa, loto tetele, ioe, o oe o le Nafanua o Samoa, ua e taitai le tatou faigamalo i lenei vaitau ma lenei 5 tausaga. E feagai pea outou ma faafitauli, a o faafitauli foi, e le aveesea e le Atua ma Samoa. E tumau lava faafitauli, tatou te fananau mai ma tatou feoti atu, a o faafitauli lava ia, e tumau pea faafitauli. Aisea? O mea na aumai e le Atua e faleaoga ai tatou. O tatou faleaoga ia i le natura o mea na foafoa e le Atua. Talitonu le tala, e uma atu se mea, tulai mai le isi mea, ma e le oge faafitauli Samoa. A o le mea sili ona taua, tatalo i le Atua, aumaia lona malosi e finauina ai faafitauli ia. Pau lava lea o le tatou malosiaga i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ta fiafia ta faalogologo i a outou fono tatalo, o a outou, pau lava lea o le mea e tua i ai le tagata, o le a? O au e alu, ioe, nisi taimi e oti faasoloatoa le mea, ae te iloa, e lagona i ou tino ua ou mamao, ioe. E oo foi ia te oe, a faapea o oe e masani le mea, e te iloa i ou tino, ua e mamao ese. A o le faamoemoe maualuga lea Fiame ma le tatou faafetai, ioe, faatuatua, faalagolago i le Faavae o Samoa. O le a le Faavae o Samoa? E le o le Constitution, a o le Faavae o le a? O lou Faavae, le maa, maa Faavae lea na faaaogaina, o Iesu, o le Atua. E malolosi ai outou, e tumu ai outou i lana tumu. Tou te faia i so o se mea ma outou mafai na fai. E fiu le alii o le lalolagi. Aisea? Ua tumu outou i le tumu o le Atua. Manuia tele oe Samoa, tatou toe feiloai i se taimi o muamua. Ioe, se i vaai atu la po o le a se... Ia, o le pese lea, e ta atu le pese lea, ia ma faauma atu ai le tatou polokalame. Ae mo le taimi nei, ou te faamalulu atu i le atunuu pe a faapea ua i ai se upu o le gagana ua le, ioe, tautamalii i lau faafofogaaga. Ia o upu lava a le atunuu e poto lava le faifaiva, ae leai se taimi e atoa ai i'a i lona vaa. Poto lava le tautai ae le atoa i'a o lona vaa. O le a foi se taumafai e saili, ioe, e tautua ai lo outou paia ma lo outou mamalu, e i ai lava le taimi e le atoa ai. Le gagana foi latou, ia faamalulu atu i le tatou atunuu, ae mo le taimi nei, ia o le a ta atu le pese lea ou te faatofa atu ai ia te oe, ia ma tatou taumavae atu. Tatou feiloai i le taeao i le tatou polokalame masani o le le a le tatou polokalame taeao faafeagai ma le susuga i le Alii Aoao Siufoina Setusuasua, ioe, Saafi o le Faioa. Tatou polokalame lena taeao e faauma i ai le vaiaso o tagata faigaluega, ae mo lenei lava afiafi ou te faatofa soifua ia te oe Samoa, soifua ma ia manuia.